taufik hidayah kepada lé Allah. Malam nyoe toh talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan di yaumil mizan kelak tanyoe meusapat deungon kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet serta saleuem kepada Habibina Khatamin Nabiyyin, penutupan bak padub Nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet serta saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia keumandum gurée-gurée, teungku-teungku, yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, yang mulia ketua pemuda, bandum muda-mudi, yang mulia panitia, yang mulia kepada kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dan aturan cit yang mulia keubandum para tamu undangan nyang ka trok neulangkah nibak teumpat nyang mulia nyoe. Jadi malam nyoe tanyoe talangkah keunoe tujuan dan maksud nyang peurtama sekali lé tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Óh tapeugah bah Maulud bék ilée teubayang keu makanan. Ureuëng asai tapeuceukat bah Maulud nyan tingat gaju geumpeuen ilée. Asai tapeugah bah Maulud teubayang bu ié, bu ié kuah, bu ié, bu ié kuah. Nyoe watée geupeugah bah Maulud, teubayang laju, meurasa seunang, bahagia lahé Nabi, titik, nyan nyang keu Maulud. Nyang geukheun Maulud, bahagia, rasa seunang deungon seubab lahé Nabi keunoe u donya, titik, nyan nyang keu Maulud. Kon bu Maulud. Nyang keujeuet sabe-sabe jeuet keu meudawa lam gampông, lam nanggroe nyoe keubah. Kadang-kadang harôh meupeugah, soe nyang peugöt Maulud bid'ah asoe nuraka. Kadang-kadang tanyoe hana sadar tapasoe lé gob lam nuraka. Peue tanyoe panitia nuraka nyan peue? Bèk-bèk ôk haba nuraka, bèk-bèk ôk haba nuraka. Geupike bak haba nuraka lé peue gobnyan. Seutôt ilée, seutôt syarat-syarat peugöt Maulud seutôt. Nyoe nyang ka neupeugöt Maulud lagée nyoe pahala banyak. Tapi na syarat, na keuteuntuan. Lagée ureuëng seumayang, na syarat sah seumayang, na syarat sah puasa, na syarat sah haji, na syarat sah meusuci, na syarat sah manoe. Maulud pakai syarat, meunyoe hana leungkap syarat ngon rukun, bateue Maulud. Kon meuka Maulud-Maulud, jadi pakai syarat. Maulud kok, Maulud nyoe peue? Pakai syarat. Nyoe lôn atô syarat Maulud, teukeudi hana leungkap peugah bak geuchik Maulud sigatéh. Teungku ka habéh péng ka dua-dua goe, makanya beuntuk pengajian sigohlom Maulud. Dalam pengajian tanyong bak gurée-gurée. Lôn lakée meu'ah, ureuëng phon lôn peurayeuk bacut. Lôn hana meutindak-tindak, bék yo neusu lôn hana rayeuk that meunan. Jadi syarat peugöt Maulud peuet. Nyang peurtama syarat peugöt Maulud ikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin," surat As-Sajadah. Allah hana geupeurintah hamba-hamba keucuali deungon keikhlasan. Nyoe jak keunoe keu ikhlas malam nyoe. Rumoh takeubah, aneuk takeubah, peurumoh takeubah, lakoe takeubah. Lôn pun lakoe-lakoe na keubah. Kon pokok jih na nyang keubah hana. Hah? Tapi keubah lakoe jak beuet hana masalah. Tapi keubah lakoe jak teuk kuweh ubé raya salah. Hah? Lakoe duduek di rumoh ka jijik ampia rata rumoh gob. Desya teuk hana idin suami teubiet rumoh, teuk tapeugah teuk, boleh watèe. Peugah bah mulod nyoe. Nyang keudua, syarat peugöt mulod bak teumpat mulod bèk na bu maksiet. Meunyoe na maksiet teumpat mulod, bateue mulod. Kiban teungku nyang keu maksiet, asai kon taat maksiet ju. Makanya meunyoe ureueng baca zikir, Pak Geuchik, panitia, aneuk muda, meunyoe undang ureueng baca zikir, bèk model nyang peugöt up-up. Bukan beatbox, ya kan? Ya, model peugöt-peugöt abah ya, syak, sik, syak, sik, syak, sik, ya. Nyang hanjeuet. Kalau memang neupéh, bukan rebana nyang ubit kan, itu dibolehkan, nyang cét. Tapi bèk roh ata krik-krik. Tapi bak pa na, cik krik dia tu. Hanjeuet roh nyan. Karena nyan alat lahwen ni. Lahwen berarti untuk bisa menjadi haram. Bukannya, bukan bicara syair, bicara alat ini. Yang kedua, awak tapeugöt zikir-zikir nyang tabaca bèk bercampur dengan yang lain. Meuseu nak undang soe nyang undang keunoe, bukan salah nyang taundang, salah teumpat. Bicara umpama ureueng son, ureueng son dari Maghrib bunoe aktifkan bak son zikir, bèk udép lagu tik, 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 blum, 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 tik, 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 blum, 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 borong bot teudong dum, likot moh kubang bui, bèk. Dari lheueh Maghrib bunoe, selesai salat Maghrib, peuaktif son, download bak HP zikir-zikir. Zikir yang menyangkut dengan Nabi, kan kon jai tu. Yang hana pakai musik. Sakét Nabi sang bungong keumbèe, hana jantan teuh siat ka malam. Sakét ngon siat sang bungong layèe, sahabat tan le teuh soe peugah hana. Nabi neukheun ulôn neuwafeuet, karab ngon sukreut malaikat ba. Óh ban neudeungoe Nabi neuwafeuet, bandum meureuet-reuet tijah ie mata. Nyan pakai bak son dari Maghrib, salat Isya, Isya aktif lom sampai acara ceramah. Nyan ureueng son setiap tempat yang disewa son khusus untuk maulud, khusus untuk maulud. Laén acara untuk band, nyan laén cerita. Nyoe khusus untuk maulud. Jadi ureueng son mudah-mudahan malam nyoe beujeuet keu ubat. Beutingat nyang lôn peugah. Bahwa asai son disewa untuk maulud, bèk lé puta lagu-lagu nyang tik-tik-tik-tik nyan. Syair lagak di dalam lagak. Masjid Madinah reumbang peusagoe. Syair lagak bak roh tik-tik. Nyoe kon bicara syair, bicara tik-tik nyan. Makanya teumpat maulud bèk na bu maksiet. Teumasok pajoh maulud. Teukeudi na geumè-mè bu dari rumoh, bèk sapat inong ngon agam. Bèk. Kamoe dukong-dukong bu na kamoe pok-pok. Nyang inong kamoe pok ureueng agam, nyang agam kamoe pok-pok ureueng inong. Bateue maulud. Kadang cit bai-bai punggong bak cocok bu maulud. Keu lom, pakon meunan droeneuh jak pajoh bu maulud bai-bai punggong, bateue maulud. Halah, meupunggong ureueng gampông pih. Masa punggong ureueng gampông lé hana desya, ya, weh? Kan desya ada cit. Leubeh-leubeh ibu-ibu, watèe trok keudroe kadang na kawan-kawan nyang teuka jak salam-salaman. Kadang ngon Pak Sekdes, ka salam Pak Sekdes, oh, piôh. Hanjeuet teuseuntuh kulét ureueng nyang sah nikah. Siapa yang tersentuh kulit yang sah nikah, dosanya lebih baik ditusukkan lubang neraka di dalam kepalanya. Berat ancaman nyan mak-mak jak rukok biar hana sah nikah nyan. Maka jih ureueng inong ya salam-salam ngon kamoe agam nyang sah nikah pakai kerudung, pakai jilbab. Ha, lapék. Jaga kehormatan bacut ureueng inong mulia. Ha. Maka jih lôn meja nyoe. Biasa ureueng inong teuceramah dek teungku, salam. Ha, tu. Mana si ureueng inong pakai kerudung sak keunoe? Ha. Kan jilbab. Kira-kira meunyoe memang hana jilbab panjang, teungku pun tak bawa selendang, udah meunoe mantong ala Sunda. Udah, Pak Geuchik, minal aidin wal faizin, Sekdes, minal aidin wal faizin. Nah. Nyoe kadang lebaran, lam meuseujid peunoh peugah teuntang mo lam meuseujid meuglop-glop ié mata. Teubiet lam meuseujid, soe nyang meurumpok bak jalan, minal aidin wal faizin. Nyoe carokok. Dalam meuseujid mita ampôn dosa, luwa meuseujid ka desya lom. Maka ureueng inong jaga kehormatan. Dan peugah lé Nabi nyang paleng le rhot dalam neuraka ureueng inong. Bèk gundah, bèk geulisah. Na seubab ureueng inong le rhot dalam neuraka. Le rhot di ateueh titian siratal mustaqim. Yang banyak jatuh di atas titian siratal mustaqim para wanita-wanita. Ada sebabnya. Pertama, sebab tidak menjaga kehormatannya. Ureueng inong jaga kehormatan, elok, mulia. Lagak ureueng inong jaga, bèk teupèh-teupèh jaroe gob. Sering biasa watèe pesta-pesta, karena nyang preh tamu keunong bajèe seragam, bajèe batik keluarga. Blah wie ureueng inong, blah agam ureueng agam, blah uneuen. Jadi, soe nyang trok jamé ureueng inong kah? Ah, piôh. Piôh. Nyan lakoe gob. Oh, piôh-piôh lakoe gob. Meunyoe na ureueng agam meunoe mantong, "Pak, silahkan, Pak. Bismillah, bismillah, Pak." Ha. Pula ureueng agam nyang troh kadang cak adik dara barô beureuti tadi. Jadi, jikeunai lé salam, salam dek. Jadi salam peugah bangon, "Uma jaroe." Droe kubuet pajoh di katrong jaroe jih. Tak usahlah tersentuh jaroe gob. Makanya bak teumpat maulud hanjeuet salam-salaman meunyoe tak pakai lapék. Baik teumpat maulud, di luwa maulud sama. Sama. Teungku. Pak Sekdes ka meuninggai, ujong lé watèe jeuet. Nyan meunyoe ka maté ka gadôh taklif. Ka gadôh taklif. Jadi makna jih teukeudi ureueng ka lheueh geukafan, ibadah istri yak com teuga teuk hana runtoh uzuk. Kenapa kan ureueng ka meuninggai ka gadôh taklif, ya runtoh uzuk yang mencium. Nyang mencium nyang reuloh. Nyang pih meunyoe na uduk, meuuduk tan pun dipeureuloh. Eh? Jadi, ureueng inong hanjeuet salam-salaman nyang sah nikah. Jadi, tanyoe hubungan ka na lhèe macam, na hubungan nasab, hubungan keturunan. Kedua, hubungan musaharah, hubungan perkawinan. Ketiga, hubungan ridha, hubungan susuan. Tanyoe lhèe boh hubungan, hubungan perkawinan, hubungan nasab, hubungan ridha, susuan. Jadi, walaupun adik ipar dalam rumoh, hati-hati nyan. Adik ipar itu maut bagimu. Adik iparmu itu maut bagimu. Maka abang-abang nyang na adik ipar lam rumoh, hati-hati. Di kakak ipar pun jaga adik. Bèk droen jak u blang. Jak seumula, ih seumula keudroe rumoh. Kheun Nabi, iparmu maut bagimu. Eh? Ya, mana? Jadi, yang termasuk maksiat bak maulud, berarti bercampur aduk laki-laki dan perempuan. Dua syarat maulud. Tiga, syarat melakukan maulud, dana-dana péng peugöt maulud bèk rôh péng hareuem. Péng BLT nunggu, hana peue. Péng sabu nunggu, meumasalah. Péng lam gampông nunggu cok seujuta bayeue 900, jih cit. Péng meunang cit teungku, nyan jeuet lom. Eh, nyoe abang-abang nyang main chip. Chip memang lam, na geutuléh lam hadis bicara chip. Lam kitab I'anatut Talibin geutuléh, rawahu Muslim, siapa yang main permainan tangan, dosanya bagaikan mencelupkan tangan di dalam darah babi. Ya, hadis nyan, nyoe sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, patéh haba Nabi, bék patéh wong Penghu nyan. Nyoe tanyoe teungoh dirusak lé Cina, teungoh dirusak lé Jepang. Tanyoe hana sadar. Jepang, waktu uang Jepang, waktu uang. Nyan Jepang, watée péng bagi Jepang meunyoe jok pena, hai tung likot. Meunyoe jok pena Jepang mukeue. Nyoe tajok meulikot hai tung. Pakon hai tung nyoe jok meulikot dan balek, habéh watée balek-balek polpen. Di cok mujong, cok tuléh laju, wah, ban awak nyan. Jepang meunyoe tamong lam rumoh, silop balek keue. Lheueh tamong balek ju keue silop. Pakon, teubiet sôk ju hana habéh watée. Ureuëng Aceh, inoe siblah, ideh siblah. Teubiet 15 minét, hana umpat silop. Keujeuet Jepang, teknologi Jepang hayeue. Keureta apui lam tanoh per jam jiplueng. Lam tanoh. Tanyoe di Aceh, di na Aceh Utara, Krueng Manéh, hana plueng-plueng, apa tak itu? Nyang dah jadi péng warga dari plueng dia, ini nak. Moto Jepang peugöt ka troh sampéng hana dupeue. Ka troh sampéng idang hana dupeue, ata Jepang peugöt. Ureuëng Aceh peugöt, kodai tamong ka jaga namiet layong. Moto brek ka lheueh padi. Nyan ban teknologi Aceh ngon Jepang. Cina teungoh jipike peuhanco Aceh, kiban melalui chip. Inoe kan Cina sepanjang jalan, man droeneuh mak-mak ayah sikai rumoh neuduek. Cina peudeh moto dari Subulussalam neupayoh sigoe perbatasan Medan. Cina payoh neukalon bak warong-warong soe nyang lheueh duek. Nyang lheueh duek tingkat SMP, SMA. Ladôm-ladôm nan teuk nyang kana-kana peurumoh ladôm hana lé-lé. Nyang kumenyedihkan, watée lôn wawancara, poh 4 teuduek bak warong kupi, teuduek lam sagoe keuh teuh. Até peudong ulée teuôt ngon ulée jih santeut, lhée boh ulée hi ulôn. Icok antek peuduek lam punyueng keunoe duek lam sagoe ngon keuh teuh. Tangieng, ya Allah, hana maya nyan. Taneuk jok seudeukah bak droe kok jai seudeukah. Bak cit na seudeukah, peue jok tatanyoe rumoh bak jih dum. Kok seudeh deungon ureuëng Aceh, ya Allah. Padahai teungoh beuncana corona lagée nyoe mantong laloe ngon cit. Dub nan neupat di luwa nanggroe, Nabi Muhammad ka dihina, ka ipeugah karton-karton, tan teupeue meurudok beda nyoe. Laloe ngon cit nyan. Nyan desya lagée tanyoe ceulop jaroe lam darah bui, desya maén permainan tangan. Sama mandum nyan, ludo, ular tangga, seukak, jih nyan jén saboh beuet, Cina saboh geudong nyan. Kaji abang-abang meunyoe ék neusadar, ka neusadar. Meunyoe untuk top chip hana tatop, nyan hubungan negara nyan. Kecuali Indonesia top chip nyan baru maté. Sabab nyan maén satelit. Satelit maén nyan. Hana tatop. Dan hayeue Cina kali set mandum. Beurangkaban jeuet neucukéh hana meunang. Beurangkaban jeuet neucukéh hana meunang. Nyoe lôn bri pandangan keu abang-abang lé, nyang maén chip. Lé gampông nyoe pih hana, gampông lôn pih hana. Pi bak keudè kupi dum. Hah? Di Simpang Ulim Marakundo, teungoh lôn koh ôk pangkas. Ikheun lé awak koh ôk teungku. Peue? Geutan na, peue that? Ngon lôn teungku, barokon ijak keunoe bak lôn ngon Honda teubi. Teuma? Inoe Honda jih ka ilop lam chip teungku. Peue jeuet? Nyak ôk lé koh aju. Peue jeuet? Hai peue jeuet teungku, bak maén-maén chip ka payah peubloe Supra jih saboh, 7 juta jih peubloe. Hai peue cit peugah lé awak nyoe tamaén chip meunang. Deungoe, deungoe teungku, wéh, pat Supra ka ilop lam chip, na peue jih. Ka ipeugah lé awak nyoe ka meunang, ipeugah sampoe dudong padum GB 60 ribèe tapeubloe. Hai teungku meutuwah, ka göt sép talo baru ibi meunang sigoe. Ka abéh tapeubloe iték-iték keumaroe, baru meunang sigoe. Nyang keuwak meunang nyan galak teuloh mukeue, rupanya beupané nyan. Kon teungku nyan. Nyang keu nyan peugah peungalaman bak lôn, aku bak jih peugah, peugah na seudeukah, lé na lé ureueng lôn seudeukah. Maka jih abang-abang neusadarkan diri. Teukeudi roh péng hareuem teumpat mulod, bateue mulod. Tolong syarat peugöt mulod, bèk meulalaikan wajéb. Bèk gara-gara peugöt mulod tinggai seumayang, ka musibah. Nyoe nyang jak keunoe na nyang ka lheueh seumayang, na nyang gohlom kan, Isya kan? Nyoe woe inoe seumayang. Nyoe woe inoe cang alé tu. Keu lakoe pat kawoe. Oh, lé. Isya ka lheueh. Ura, tu dah poleh beugadong, poleh beugadong, poh 12 dah seumayang poleh tu. Hai ka seumayang Isya ilée, kiban ka peugah maulud teungoh. Ura. Teungoh beungoh dah seumayang. Teungoh beungoh seumayang Isya, pane Isya na ka beungoh. Cukup jai tinggai seumayang gara-gara maulud. Desya murka Allah. Nan seumayang. Nan seumayang. Rukon seumayang padum boh? Hah? Lima. Lima. Pertama, wujud. Meubuet. Meunyoe wujud phon corona keunoe ilée ya. Afai, afai, afai. Rukon seumayang afai. Pertama, dua, lhée, peuet, upat, lima. Ya, cara ngawai ku. Limong, nam, tujoh, lapan, 10, boleh. 10, 11, 12, 13, tertib. Habéh? Ha, nyan na tu cara mereka. Ha, simak. Kata nyang lom, kalau habéh. Rukon seumayang 13 neupeugah pertama niet. Pajan taniet? Hai, rumoh, rumoh niet. Nyang geukheun niet, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Kasat sesuatu beumeutiga ngon buet. Man ku tatato awai niet dudoe berdiri ya ko? Tato beurangkaban jeuet, tapi tadong seumayang beupah dong telepon. Ha. Ureueng agam dong seumayang pri sijingkai. Tapak. Kira-kira, bèk gadoh jingkai-jingkai nyan, sampai gok kai rukuk, dan nyan jingkai nyoe. Kira-kira macam kira-kira sijingkai. Ha. Ureueng inong beurapat. Ha. Dong beuteupat. Bèk cikok. Teungku nèk lôn ka cikok, bèk teupat lé. Nanti nèk lôn ka gèt tuha, ka umu ka 80, teugeudong meunoe. Allah. Ka nèk amak bak punggong nak teugon beuteupat seumayang peusinget-singet. Bèk lé, ureueng ka tuha kaifa amkana, bagaimana mungkin. Takbir, pertama niet, dua berdiri. Ha. Takbir, mulai Allah, alif, alif. Allah, pat mulai jaroe. Beurangkapat jeuet. Na nyang model bak pha phon. Allahu Akbar. Jeuet. Ladôm peuduek ilèe bak punyueng. Allahu Akbar. Jeuet cit. Nyang ladôm ka iék sideungoe baru phon. Allahu Akbar. Jeuet cit. Nyang tapeutamong lam watèe nyan padum boh? Lhèe boh. Kasad, ta'rad, ta'yin. Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib ka jak inan. Teungku hana lôn kheun, hana lôn kheun rakaat, jeuet. Hana lôn kheun meuhadap kiblat, jeuet cit. Hana lôn kheun teupeu, han jeuet. Beukheun lhèe boh. Sahaja lôn seumayang peureulèe suboh, ka jeuet inan. Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib, ka jeuet inan. Sahaja lôn seumayang peureulèe Isya, ka jeuet inan. Nyang beutamong dalam kalimat Allahu Akbar. Nyang ladôm bak peutamong nyoe trép. Meunyoe nyoe mak kok trép. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Ka lagèe ureueng tarek nyawöng tamong nyan. Nyang ladôm dari keubi kupiah kok tu. Oh, kiban keubi meunan. Ladôm cuma ayah. Oh, oh. BO agak buat jaroe. Allahu Akbar. Tapi nyang geupiléh Imam Ghazali ata inoe. Ha, ibu jari pok pik-pik punyueng. Ha. Ujong jari, po ôn, ôn. Nyoe pun kira-kira, kira-kira, hana payah dong ikeue kaca. Bèk peuduek kaca ikeue. Allah. Hana payah, kira-kira mantong, kira-kira. Allahu Akbar. Asai tamong lhèe boh ka jeuet. Meunyoe neuseumayang di meulasah neutamah bèk ôk. Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib lôn ikot imum. Tamah keu imum meunan sah. Allahu Akbar. Nyoe peuduek jaroe teuh jaroe lhèe boh. Saboh, dua, lhèe boh. Nyoe ateueh jaroe, ateueh jaroe. Kon ateueh badan. Saboh, dua, lhèe boh. Barangkali jeuet. Tapi nyang lagak ata inoe. Ha, ibu kelingking genggam. Ha. Nyoe ateueh jaroe. Teungku, kuseumayang kon na kuantak ata barô takée ngon tuboh geureudôh sijuek. Meuseumeunong peuduek jaroe jih, Allahu Akbar. Kali tapeugah lhèe boh, mantong peugah meunoe lôn saboh teuk. Hana meunoe, hana nyang na, saboh, dua, lhèe boh. Nyang lagak ata nyoe. Nyoe bicara peuduek di ateueh jaroe. Ata ateueh badan nam boh di badan. Allahu Akbar. Iyup pusat. Saboh. Allahu Akbar. Ateueh pusat timang. Allahu Akbar. Ateueh pusat yup dada. Lhèe. Allahu Akbar. Teuntang jantong. Allahu Akbar. Paih tang dada, limong. Allahu Akbar. Lheueh. Hana peugah sapeue. Nam boh. Nyang jeuet peutanyaan, droen mazhab peue? Oh, PI. Peue jaweueb PI? Oke, PI bukan good. Mazhab Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Meunyoe mazhab Syafi'i, peuduek jaroe ateueh pusat yup dada. Allahu Akbar. Nya Syafi'i. Saboh, dua boh. Versi jih dua boh. Ah, saboh tu, ah. Nyoe ata Syafi'i nyan. Hambali yup pusat. Allahu Akbar. Jadi, peugah mazhab bèk peusalah gob. Bèk teuk gob deungon seumayang, Allahu Akbar. Hana sah. Wah, hana sah gob. Igob mazhab laén. Kadang neujak u Meukah, jak umrah, na nyang hana peuduek jaroe. Allahu Akbar. Droen ada samping, keudeh lom. Peue keudeh lom kok deungon seumayang? Jadi mazhab masing-masing laén-laén. Ah, mazhab Syafi'i. Bèk peugah manam boh. Bèk teungoh teuboh seumayang, paih lakoe duek di kursi. Allah. Kira kau peugah meunan ka jaroe meubeuet nam boh. Makin le dah peugah, makin le pahala nyoe. Lôn peugah manam bèk neupeusalah gob. Sabab nyan masing-masing mazhab. Bèk lé. Na wajéb ikot mazhab. Na wajéb ikot mazhab. Jaweueb lagèe na ileumèe ju. Nyoe beda nyoe, Banda Aceh Harakundong. Jiôh, le kabupaten lingkeue. Tapi meunyoe neubaca kitab dari Matan Taqrib sampai Mahalli Tuhfah sama surah. Tapi meunyoe neubaca laén, agak beda maksud. Teungku, lôn hana kupatéh mazhab. Lôn nyang kupatéh Quran ngon hadis tok-tok. Bagus, bagus. Mantap. Meunyoe na di gampông nyang model peugah lôn, lôn patéh Quran ngon hadis tok-tok, mantap beutôi. Asli barang nyan. Beutôi nyan, beutôi haba gobnyan. Haba beutôi masa udép ka salah. Haba beutôi masa udép ka salah. Nyang mat Quran ngon hadis tok-tok, ureueng udép lheueh sahabat. Nyang mat Quran ngon hadis tok-tok, ureueng udép lheueh sahabat. Droeneuh abad keupadub ngon Nabi? Hana peududong bilé teungku. Meunyoe reutak tanyoe udeb, nyoe mandum wajéb ikot mazhab, kareuna tanyoe hana paham Quran ngon hadis. Deungoe. Meunyoe nak beulajar hadis, seutôt nam droe ureuëng. Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasai, Ibnu Majah, Abu Daud, At-Tirmizi. Seutôt ureuëng nyan. Nyan nyang beulajar hadis. Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, At-Tirmizi, Ibnu Majah, An-Nasai. Seutôt ureuëng nyan. Teungku, lôn nak beulajar masalah zakeuet, masalah meusuci, masalah seumayang, jak meulalui peuet droe ureuëng. Hambali, Maliki, Syafi'i, Hanafi, jak meulalui ureuëng nyan. Teungku, lôn nak meurunoe teuntang masalah até, lôn beugleh até, jak meulalui dua droe ureuëng, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Teungku, lôn nak meurunoe teuntang akidah lôn, teuntang masalah Allah, jak meulalui dua droe ureuëng, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, masing-masing pakar beliau. Bunga? Bèk. Idon na'udzubillah, bak soe ni aku. Peue bak keureuja peurontok, peue bak aku. Bak aku. Hah? Neumé ju bak keureuja peurontok, ka ku ulôn bèk. Neumé teumpat meunurot ureuëng. Sampai geupeugah jok keumahiran meunurot mahir. Jok cangkôi bak awak jak u blang, jok parang bak awak jak u glé, jok nyaréng bak awak meulaôt, jok phot bak awak meupasi, jok laptop bak awak kantô, jok pulpen bak ibu guru, jok kapu keu aneuk miet. Jok Quran ngon hadis bak ulama. Jok Quran ngon hadis bak ulama. Meunyoe neujok laptop bak ureuëng jak u blang, dua uroe beureutoh tambon. Geuteugon lagée geutak ateueng. Hana mahir gobnyan nyan. Nyang peureulée lôn meupeugah, Quran nyoe kon seumbarang ureuëng teuh makna Quran. Ureuëng nyang ka trok tingkat kasyaf. Ureuëng nyang ka trok tingkat arif billah. Imamuna Asy-Syafi'i nyang peugah makna Quran, hana beurangkasoe jeuet. Muwée mantong lam Quran, kok le makna wée, tanyoe hana paham. Na wée beumakna dan, na wée beumakna ma'a. Hana teupeue tanyoe nyan. Tanyoe tathèe-thèe lahé keunoe donya ka lagée nyoe hi teuh. Teuseumayang ka keudeh kiblat. Puasa ka Allah malah ka sumtu poh tujoh. Bèk lé, soe awai lahé tanyoe ngon troh agama keunoe Aceh? Soe awai? Bèk lé, na tom neudeungoe seujarah Iskandar Muda? Iskandar Muda na duri? Ilôn mita. Tapi na masjid daerah Meureudu dah gobnyan peugöt. Mantong geulawok seumén ngon boh manok. Boh manok lawok seumén. Teungku, kiban idong boh manok, kok jai boh ai? Nyang bèk nyan lôn. Geuceurita lé ureueng nyan, geutunyok bak lôn, "Teungku, nyoe seumén masa Iskandar Muda. Seujarah jameun geulawok ngon boh manok." Eh, lôn, padum boh manok itu boh? Nyan Teungku hana kupeugah, peue jih ngon boh manok kujawa jinoe. Nyang aneh jih, mimbar Iskandar Muda baca khutbah jameun hana gubah-ubah, mantong lagèe sot batèe. Na tungkat sikrek, tungkat jameun. Berarti seumasa Iskandar Muda baca khutbah ka na tungkat. Nyan raja Aceh jameun. Raja tanyoe inoe ka iboh tungkat. Nyan secara segelintir ilèe. Nyang peutamong agama keunoe Aceh soe? Malikus Saleh, Geudong Pasé, Syiah Kuala, Banda Aceh, Po Teumeuruhom, Tuh Gunong, bukan Lamno. Nyan ureueng peutamong agama keunoe Aceh. Abu di Pasi, alèh nyan na Abu di Krueng Campli. Ulama-ulama mandum nyan. Di Panton Lebu na Batèe Badan, na kubu Batèe Badan. Nyoe neujak bak kubu nyan hi ureueng tikui, lagèe badan ureueng, tapi bak badan, bak batèe nyan bahasa Arab mandum hana soe jeuet baca. Sijak keu Panton Lebu, jak ju bak kubu nyan, geuceurita lé ureueng na rimong dua boh nyan. Jadi saboh uroe na jak sipak gajah dilée jameun. Lheueh sipak batée, jak 5 mètè maté gajah. Batée nisan jisipak gajah. Nyan geupeugah meusaboh keuturonan ngon Abu Malikus Saleh. Nyang paleng peugah, lahé tanyoe ngon ureuëng peutamong agama u Aceh soe awai lahé? Awai that ureuëng nyan. Nyang meuagama keunoe u Aceh mandum keuturonan Saidina Hasan dan Husein. Nyang meuagama keunoe u Aceh. Geujak Aceh nyoe geukheun teuk Serambi Mekah, karena asal dari deh. Tamong rot Peureulak. Nyan seujarah jih panyang, nyan hana peue takupaskan ilée. Jadi nyang paleng peugah, meunyoe nak beulajar teuntang masalah seumayang, jak meulalui peuet droe imam. Hambali, Maliki, Syafi'i, Hanafi. Nyan nyang peugah Quran. Nyan nyang peugah Quran. Teungku, teuma mazhab nyan meunyoe hana taikot kiban, sesat teuk, sesat teuk. Ini coba, nyoe ureuëng hana patéh ulama, apa? Nyoe ureuëng geupatéh hadis tok-tok, sineuk nyoe kiban keujadian. Geupeugah lé Nabi lam hadis. Nyoe hana patéh ulama, hadis geubaca keudroe. Kheun Nabi, "Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci lagi menyucikan." Nyan hadis nyan. Ulang bahasa Aceh, bék bahasa Melayu. Apabila dilieh oleh asèe akan pingan kamu, maka rah olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci lagi menyucikan. Bahasa Aceh bukon sama, ya kan? Ha, titik. Bahasa hadis meunyoe lieh. Bahasa hadis meunyoe lieh, yue sama. Hana geupeugah ék, hana geupeugah iek, hana geupeugah darah. Nyoe kan? Uroe nyoe, bak neuwoe inoe meubloh ék asèe bak jalan. Na payah sama lagi? Payah. Lam hadis hana geupeugah ék. Ya hadis nyoe lieh ureuëng meunoe, keupeue na sama droeneuh? Neuwoe inoe, na asèe sampéng, kajak lieh silop droeneuh, na payah sama? Payah. Neuwoe inoe, asèe idong jumpa aki, bram, idong nyak deurok droeneuh. Na payah sama? Lam hadis hana geupeugah ék, hana geupeugah iek, hana geupeugah darah. Soe salah? Ka hom nunggu pokoknya, nyang ka pokoknya ka bah lé. Pokoknya sama nunggu. Nyan meunyoe ka neusamak keunong ék asèe, meunyoe ka neusamak keunong iek asèe, meunyoe ka neusamak keunong reuôh asèe, berarti droeneuh ka ikot ulama. Ka ikot ulama nyan. Sabab meunyoe hadis meunyoe lieh hana geuyue sama. Uroe nyoe ka neusamak berarti keunong ék, berarti ka neuikot ulama. Nyang hana ikot ulama toh cit. Rupanya diam-diam. Diam-diam ikot ulama cit pula, ha? Memang malèe bak peugah kan? Ha. Ureuëng meunyoe memang geuilat lé ulama. Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Ha, patéh neuwoe nak com make up. Peue jeuet teungku asèe mangat bèe babah? Asèe mangat bèe babah, ho lé jak babah. Ya kan? Nyang keujeuet ureuëng puasa kok khék bèe babah, geutôp babah sabe. Hana? Geujak sigoe geuhah, jamok deungon ipoh maté. Sampai geupeugah, bau mulut orang puasa geutuka dengan bau kasturi lé Allah. Karena bèe khék. Nyang keujeuet ureuëng khék bèe babah itôp sabe, asèe mangat bèe babah karena ibuka sabe. Nyan asèe jak bèe babah. Keujeuet mangat bèe babah, udara teubiet-teubiet tamong. Keujeuet meunyoe peureulèe mangat bèe babah, taneumé Honda Indrapuri na babah. Jadi keupeue babah? Lagèe asèe. Nah, jadi di Nabi dum babah nyang mangat bèe geuyue samak, leubèh-leubèh punggong nyang khék bèe. Ah, ho gila. Makanya payah taikot ulama. Nyang keunyoe geukheun wajéb ikot mazhab nyang keunyan. Nyang keunyan geukheun wajéb ikot mazhab. Sesat teuntèe hana tu'oh deungon makna Quran, hana tu'oh makna hadis. Meunyoe Quran, lam Quran nyoe na dua boh ayat, na muhkamah, na mutasyabihat. Nyang Quran na nyang geupeugah, "Yadullah fauqa aidihim," tangan Allah di atas tangan mereka itu. Nyan meunyoe taboh makna, berarti Allah na jaroe. Artinya, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Kekal wajah Tuhanmu, berarti Tuhan na wajah. Ada nyang kiban wajah Tuhan, lagèe wajah droe. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang Rahman bersemayam di atas Arasy. Dipeugah Tuhan geuduek di langèt. Tatanyong, sigohlom na Arasy pat geuduek? Dijaweueb, pat droe. Pat droe nyan pat geuduek. Pat droe. Kon pat droe nyan pat geuduek. Pat droe geuduek. Kon pat droe nyan pat geuduek. Pokoknya, pat, nyoe ka pokoknya hai teumèe lé. Nyang keujeuet ureueng kok bahaya peugah na pokoknya. Lagèe ureueng pakat jak tanyoe rumoh kan. Hai, kajak rumoh lôn nyak. Peue ta na rumoh, pokoknya kajak ju lé. Nyan na kujak, sapeue dah. Alah, ya, kajak u keubon lôn nyak. Peubuet keubon kah. Na boh rambot, na boh blang, na boh kayèe. Pokoknya kajak ju lé. Nyan na kujak, ko jengkol di baya. Ureueng nyoe ka model bahasa pokoknya nyan hék tu meunan. Nah, jadi meunan cit nyan, sigohlom na Arasy pat geuduek, pat teumpat droe. Pat teumpat droe pat geuduek, pat teumpat droe. Pat teumpat droe pat geuduek, pokoknya, nah, ka pokoknya lom. Nyan meunyoe nyan pertanyaan, nyan jawaban kiamat donya, beutôi. Sama lagèe ureueng tatanyong meunoe, peue gadeng, peue gadeng, gadeng janggut. Peue janggut, janggut sira. Peue sira, sira batèe. Peue batèe, batèe kèh. Peue kèh, kèh beusoe. Peue beusoe, beusoe baja. Peue baja, baja brôk. Peue brôk, brôk u. Peue u, u gadeng. Peue gadeng, gadeng janggut, ka bak that ya. Meukan kiamat donya hana glah hana tanya. Sigohlom na Arasy pat geuduek, pat teumpat droe. Pat teumpat droe pat geuduek, pat teumpat droe. Pat teumpat droe pat geuduek, pat teumpat droe. Jadi, taneuk peugah kiban taneuk bi muphom Allah hana meuteumpat. Allah kan di langèt, Allah kan di bumoe, Allah kan di timu, Allah kan di barat, Allah kan di tunong, Allah kan di barôh. Pat cit Allah ma'ana sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet. Allah geudeungoe tanyoe, geukalon tanyoe, geuteupeue tanyoe. Allah geukalon tanyoe, geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe. Sampai meutuléh lam kitab, jeuet peubuet maksiet. Deungoe babeh bèk woe ju, bèk sobat ju woe. Jeuet peubuet maksiet bak teumpat nyang hana geukalon lé Allah dan hana geukalon lé malaikat Allah. Pat? Ha, peugah nyoe tajak dua. Pat? Nah, jeuet peubuet maksiet bak teumpat nyang hana geukalon lé Allah dan hana geukalon lé malaikat Allah. Nah, berarti hana. Keudua, jeuet peubuet maksiet ubena ék tatheun azeub Allah. Padub na ék neutheun azeub nyang keudua na neupeubuet. Bak neukira-kira padub goe ék poh miseue. Lôn keu limong goe. Ha, peubuet ju. Peubuet ju, nyoe ék. Nah, lhèe. Nyan Allah geukalon, geudeungoe dan geuteupeue. Saboh keujadian, na gurèe lam teumpat beuet nusrah tanyoe Aceh dayah. Geukheun lé gurèe, "Hai nyak mandum lam kama, lam bilék-bilék teubiet." Itu biet namanya. Mubajèe hai teumé sôk yoi keu teungku. Ija krong keu buliek-buliek keu lagèe ban pai. Bajèe teubaho cit. Teubiet mandum. Itu biet mandum. 10 idong mubajèe. Peue na teungku? Dong ilèe mandum. Enggak, enggak. Rupanya bak teungku na lhèe peue lam kardus, lam karton. Mumèh-mèh cicém. Cok teungku cicém, sapo-sapo bagi. Cok mat. Sapo-sapo cicém. Ikheun lé namiet, ka na teuma bu nyoe ka. Tamat ilèe bèk keumpun teungoh tu. Dudoe ka geubuka karton sapo teuk, rupanya lam karton na sikin. Kujok sikin. Cok sikin sapo-sapo. Nyan cicém sapo-sapo, sikin sapo-sapo, jinoe awak kah ban 10 kajak sie cicém bak teumpat hana ureueng kalon. Kajak siat-siat bak teumpat hana ureuëng kalon. Meunyoe ka teumeung teumpat hana ureuëng kalon, nyan kawoe keunoe kubi hadiah meulebihi daripada nyang ka lagée. Itu oh dan limit. Ilôn meudupat. Kiban aku kajak dayah. Jeuet, ibeudôh meuplueng lam udeb mandum, mandi plueng. Nyang sidroe itamong lam guha, ikalon hana ureuëng, icok cicém, imat nyang aki, hi aju. Lagée bang bai siap putôh tinggai jaku. Ka lheueh sidroe, nyang sidroe teuk ikalon ureuëng hana iék jong kayée. Toh jong kayée ikalon u yup, ureuëng ka abéh kalon u yup, hana ikalon ateueh, hi aju. Nyang sidroe teuk itamong lam utông kayée, hana ureuëng, hi aju. Ban sikureueng mandum abéh jih. Na sidroe aneuk manyak imo jih. Cicém mak jaroe lé jak imo keu deungon, "Ka peue lom hana kasih?" "Hana teupat sie lom." Hai bangai, dubnoe bumoe hana ka teupat sie. "Kasih nyoe." "Hana teupat sie lom." "Ho lom peujak na ureuëng kalon lom." Keu deungon bék ka peureumeun aneuk manyak sakét na saboh nyan. Nyan neumé idiot na ka peureumeun, meuteupuroi dan teupeu salah jok nyan. Kasih aju. Ha, meusom likot lôn hana kalon teuka. Ha, lôn. Na ureuëng kalon lôn. Bék sie, bék sie, puwoe aju, gok mandum ka abéh beusi. Ka, mèk-mèk sidroe, culok labah keu ilmu. Ha, lôn. Baru poh di lôn na piet droe. Ngon aju keu deungon bék kamoe ngon aneuk manyak sakét nyan. Dudoe mi woe mandum. Woe mandum bak teumpat lôn. Aneuk, ka abéh ka sie mandum, ka nunggu. Idong ngon 10 nyang saleuem. Udah nunggu dia nyang saboh-saboh. Ikah nyan pat ka sie, ilôn nunggu, lam guha ureuëng nunggu, hana ureuëng nunggu. Ku tupot ku. Bucong, bucong ya. Hana nunggu, lillah hana ureuëng, sumpah lom. Ah, ikah nyang keudua pat ka sie, ilôn nunggu cuba ya weh. Hana ureuëng nyang nunggu. Awak nyoe nyang uyuek pandai gadai watée, dia yuk. Ikah nyang keulhèe pat ka sie, ilôn nunggu lam utôk kayèe belom. Hana ureuëng nunggu. Bibit nunggu, hana ureuëng nunggu. Ikah mandum na jawaban, trok bak kayèe 10, kai mèk-mèk dan jaroe. Ikah nyan bukan na ka sie. Hana teupat sie, Teungku. Teungku, nyan manyak sakét. Ka bunoe ka geusie dari lam uti imo, Teungku, bèk patéh, Teungku. Droe salah jok nyan, manyak singèt saboh nyan. Pakon nak, pakon hana ka sie kah? Hana teupat sie, Teungku. Sabab neupeugah bunoe, neusie cicém bak teumpat nyang hana ureuëng kalon. Ho lam kulông na ureuëng kalon lôn. Hana, Teungku, bèk patéh, ilôn bunoe lôn peugah nyang ureuëng dan. Awak laén ulok-ulok jih. Soe kalon nak, soe kalon kah? Lôn, kutamong lôn dong kayèe, geukalon lé Allah. Kuék dong kayèe, geukalon lé Allah. Kutamong lam guha, geukalon lé Allah. Ho lam kulông lôn geukalon lé Allah. Maka lôn hana beurani lôn sie sabab neupeugah bèk na ureuëng kalon. Ibudoh ulèe kok tuboh. Geugusok ulèe neumèk nyan. Nyoe keuh nyoe nyang murit saboh, nyang laén keubeue mandum. Rupanya jih malém tauhid manyak nyan. Nyan, nyang geumaksud Allah geukalon tanyoe, geudeungoe tanyoe, Allah ngon tanyoe kon toe zat, toe sifeuet. Makanya pih meunoe sifeuet 20. Nan buet-buet sifeuet 20. Padum boh sifeuet 20? Hah? Pane 20? Sifeuet 20 dum boh? Ah, berarti nan buet. 40, 40. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup, yang hidup yang wajib. La yamut, yang tiada mati, yang mustahil, yang wajib 20. 20. Yang mustahil? 20. Jumlah? Macam berapa 20? Oh, 20 hana peugah meunan. Wajéb Allah 20, mustahil 20, harôh saboh jumlah 41. Tamah wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, tamah harôh saboh jumlah 9. 41 tamah 9 geunap 50. Angka limong nyoe, nyoe hôi du'oh. Pat du'oh. At-tahiyatul, ho 50. Berarti soe nyang sering peuduek jaroe meunoe, nyoe ureuëng ka muphom akaid iman. Ho jok 50 akaid. Nah, ban. Jadi makna jih Allah kon di langét, kon di bumoe, kon di timu, kon di barat. Allah sajan tanyoe. Makna sajan geudeungoe, geuteupeue dan geukalon. Makanya serahkan Al-Quran kepada alim ulama. Boh ka peue awak seumayang lé. Niet. Allahu Akbar. Teungku, meuseumeunoe tabeuet sah. Allah. Sah, sah. Meunoe pih sah, meunoe pih sah. Tapi nyang geupiléh Imam Syafi'i tanyoe. Berarti nyang mazhab Syafi'i meunoe buet jih. Meunyoe ureuëng inong teulukong tu'ét, bék that mubuet, deuh rakyuk. Pajoh ureuëng inong beumukôb-kôb seumayang meunoe. Tupet-tupet ngon meunoe. Allah. Ladôm ureuëng inong tuwoe. Meunoe. Allah. Lakoe. Sami Allahu liman hamidah. Lheueh seumayang ikheun lakoe. Pajan silek tu masuk ah. Hana aku jaweueb. Tanyoe deuh bunyi dekat tuju. Tadi hek mata tu. Berarti bunoe seumayang bunoe ureuëng deuh nyoe. Ya kan? Sah seumayang bunoe. Makanya ureuëng inong seumayang pakai teulukong pocong. Teulukong pocong, pedro duot. Pedro gede, mengidang-idang. Selamat. Makanya teukeudi meutok-tok ureuëng inong lah. Allahu Akbar. Teungku hana beuet-beuet jaroe lom paki. Hana peue-peue, sabab beuet jaroe sunat hai'ah. Tapi untuk menjaga bék terbuka aurat, ka keuleubeh geuh mpok khok aja meunoe. Allah. Allah. Hah? Kamoe dang watée sujud, aki, kaki, ya. Ujong kaki beurapat. Sabab ladôm watée tasujud sering jak nyan miong. Miong kucing. Mek-mek keudroe. Bék poh-poh miong. Karena miong binatang terhormat. Yatawafina, ditawaf sekeliling kamu, kata Nabi. Teungku deungon seumayang. Nauzubillah. Ladôm deungon taseumayang, buleuen puasa. Na pula tapeuduek ikeue taseumayang aju, ka jak miong jak lét-lét pula. Geuneuk lét miong hanjeuet. Geumita cara deungon seumayang. Mata miong-miong ka lalé. Salat ju. Salat ju. Bah pajoh ulak lé biôh. Teungku, ulak teumong miong lét-lét jeuet tapajoh lom. Jeuet, jeuet hana najis, jeuet. Nyang geukheun satu piring makan dua miong. Boleh, hana masalah. Hah? Jadi geulét miong hana baca ayat. Geumek-mek lé, hana plueng-plueng miong. Geubaca ayat, "Sabbihis." Geubaca sabbihis. Miong itu. Ingat miong. Nyan ayat kon lét lom. Ui salom. Nyan meunyoe sengaja geubaca sabbihis untuk lét miong, bateue seumayang. Sabab na niet lam até jak lét miong. Gaji miong teungoh meu'en bah inan hana buku. Ladôm ureueng agam miong jak duek rot likot dan sujud. Nah, geusujud ijak di miong icen moyu no. Bang geuduek tahiyat, plang jengok ragu. Hah? Tahiyat baca aju ji mek-mek. Hana buku, 2 minit maté. Hah? Na bateue teungku. Hana buku, hana buku. Bèk siblah baca tahiyat, siblah mak ulèe miong, bèk. Bèk, bah inan keudéh ju. Ha, bah mek-mek ke. Maka lé tapeugah bunoe watèe neusujud neutôp aki bèk ilôn miong. Ha, bèk poh-poh miong. Bèk enteuk deungon baca tahiyat, lu arah likot. Attahiyatu, assalamu alaikum. Bèk bateue enteuk lé that gerak enteuk. Bah inan keudéh. Ha, mamiong nyan. Nyang keujeuet ureueng inong hati-hati lé bak peugah, bak teukeubit. Allahu Akbar. Nah, nyang le baca seumayang Fatihah. Fatihah le baca seumayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahman. Raka abu arwah ma, raka dua arwah yah. Boleh beutôi seumayang dulu. Nah, deungoe baca Fatihah, deungoe teungoh bismillahirrahmanirrahim. Ya, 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 apa? Nah, ureueng teungoh itong seumayang, ibeudôh meulikot bulai idong. Keupeue ka plueng? Burông lam meunasah. Kon burông, ureueng seumayang seumeungoe. Bèk, teungoh seumeungoe ka baca-baca nasah. Han, peuleupah ilèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Uyueb bèk watèe maté gob. Nafah ka teu'oh damé. Ha. Ladôm deungoe baca Fatihah pusing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Meualhamdulillah, sabab sering di luwa seumayang. Ha? Tapi nyang bersin nyan meualhamdulillah hana bateue, nyang masalah awak sampéng. Yarhamkallah. Keupeue ka su'ot bersin gob? Geungieng ngon ka su'ot, tamah keudroe, yahdikumullah. Mandua masalah. Ji bèk su'ot bersin gob, lam main bèk tak sok-sok malém gitu. Nyoe gob bersin gob, yarhamkallah. Ah, kongkon. Untuk Nyan sama lagèe ureueng duek dalam buang air besar, na ureueng bi saleuem. "Assalamualaikum," di luwa. Ha, ureueng bak cok péng bèk até. "Waalaikumsalam, nampak lom." Bèk seurot dah bahasa bak minai geuh. Ha. Masa assalamualaikum. Nyan dah teungoh apa? Teungoh qada hajat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak thèe dah bahasa ya. Waalaikumsalam. Gimana? Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar. Hati-hati nyang bèk mè-mè api lam teumpat buang air besar. Nah, Fatihah. Nyang le-le Fatihah lom belum puasa. Tes man tarawih. Nyang le imum beutôi balang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Allah. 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 Nyang muda-muda si bukon dari ruku-ruku. Udah kan ada ruku jam. Sayang keu nek-nek na umu ka 50, 60, keuneuk rukuk tajam sakét du'ot. Han geurukuk tajam takot tinggai. Ka keudebat sayu nyang bacut-bacut. Allah, Allah. Sami Allah. Gok ka saleuem nyan dua bak thon. Nyoe nyang sayang tu bak geubeudôh bak tika, geuteumé teugôt bèk, "Oh, po lôn." Geuteumé keu, "Oh, po lôn," dia. Ci neubi lé rukon seumayang na, "Oh, po lôn." Pertama ni dua berdiri, "Oh, po lôn," pakai kebi na. Mungkin je nyang dan imum beda jangka seumayang tarawih. Padum rakaat seumayang tarawih droeneuh? Hah? 48? Oh, 20. Ini sama. Peuet mazhab 20 tarawih. Lhèe witir. Malah mazhab Maliki 39 rakaat. Mazhab Maliki, nyang gurèe Imam Syafi'i tu. Gurèe Imam Syafi'i 30 leubeh seumayang tarawih. Gurèe Imam Syafi'i. Geutanyoe tajak beuet ureueng keu gurèe gob, keu gurèe gob jareueng tarawih ka miyueb 20. Aneh dah tu. Ka cukup ka lapan tarawih. Meunyoe nikeu mazhab peuet ka lapan. 23. Ka cukup nyoe lapan ata Nabi, nyoe 23 ata sahabat. Pajan seumayang saja Nabi kan? Pokoknya, pokoknya banyak terus ini. Dan dawa ureueng kali lu tak pokoknya ni dah. Ah, seumayang beujeulaih. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah. Nyan bak sujud. Bak sujud laju awai jaroe. Nyan pih na paké peurumoh ngon lakoe bak sujud. Peurumoh hana seumayang Maghrib, heulangan geuh, geulom lakoe seumayang. Beungieng lakoe seumayang. Supaya lakoe teuh sujud awai jiôh. Lheueh seumayang geujak aju gupéh, hana sah salat. Astaghfirullahalazim, la ilaha illa qayyum, wa atubu. Hana peue zikir, salat balek, hana sah. Astaghfirullahalazim, alazim. Peue hana deungoe, peue hana sah seumayang. Pat salah seumayang lôn? Peue pat salah? Bunoe ata sujud ilôn kulum nyoe. Igoe ata sujud awai jaroe, awai jaroe. Hana sah nyang geupeugah lé ustaz lôn, awai jaroe lôn ata sujud. Ilôn awai jaroe hana sah. Lakoe hana meudawa-dawa, sabab ngon ureueng inong, ureueng leumoh peue tameudawa. Icok peurumoh-peurumoh, imé keudéh bak rumoh teungku. Assalamualaikum, Bu. Meugré. Waalaikumsalam. Peue na meugré-gré? Oi, ka imum nama lôn? Kon, ku ka lheueh seumayang ku. Angkai peugah lé cupo nyoe hana sah seumayang. Angkai kon jih teurimong seumayang lôn. Pakon, Ibu, pakon? Teungku kupeugah bak droen hana sah seumayang lakoe lôn. Peue jeuet pakon? Deungoe kupeugah. Bunoe lakoe lôn dari phon geuteukeubit kulum sampoe lheueh saleuem. Kulum meunan. Lôn nak seumayang keuhalangan. Watèe geusujud lakoe lôn awai teuôt. Geupeugah lé ustaz lôn awai jaroe. Akai hana sah. Kheun teungku, Ibu, watèe sujud lam seumayang, rhot jaroe phon pisah, rhot teuôt phon pisah. Nyang salah rhot ulèe phon. Meunyoe rhot ulèe phon, meumangan lé muka kami. Iji mak, neusujud awai rhot teuôt keubiasaan ureueng ka seupôh. Ngeujeuet Nabi, watèe Nabi mantong muda-muda, mantong-mantong umu gohlom manajak 50, Nabi sujud teuh pakai tangan. Watèe Nabi ka seupôh, Nabi teuh sujud pakai teuôt. Maji mandua-dua jih sah nyan. Awai rhot jaroe pisah, awai rhot ulèe phon. Aneh sah rhot ulèe phon. Rhot jaroe pisah, rhot teuôt phon pisah. Bèk meudawa-dawa masalah sujud. Lheueh nyan beudôh duek tahiyat. At-tahiyatul mubarak. Asyhadu an la ilaha illallah. Bak ha il jih. Teungku meuseumèk-mèk kiban. Hana peue, kadang kureueng darah. Bèk geugeugok bangai kureueng darah. Lôn na ureueng khot-khot kureueng darah. Kon Teungku sigoe saja buet-buet meunoe. Kon tanyong, lheueh keumain tanyong. Teungku, peue jeuet mak-mak meunoe? Galak aku. Oh, nyan hana bateue bayar. Teungku, peue jeuet mak-mak meunoe? Ngon buka pintoe syeuruga. Nyan nyang masalah. Pakon mak-mak meunoe? Tuhan juga tahu. Peue jeuet sigoe, sigoe keunan, sigoe keunan. Ma peue jeuet sigoe likot, kadang na likot. Maka hana ureueng duek tahiyat. At-tahiyatul barakatuh, shalawatut thayyibatulillah, assalamualaikum. Hana. Nyang keujeuet nyang mat-mat jaroe nyoe hana masalah. Paléng-paléng meutroh sagai, tapi bèk na itikeuet nyang kon-kon. Bèk roh nak peugah, buka pintoe syeuruga, Tuhan juga tahu bèk. Ka mat-mat, mat-mat juga kadang kureueng darah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam até, hana Tuhan laén seulaén Allah. Lôn éh saksi bahwa sungguh hana Tuhan laén seulaén Allah. Nah, duek tahiyat. Nyan salat. Makanya lôn peugah bunoe, ureueng peugöt mulod bèk meulalaikan wajéb. Nyan peuet boh syarat mulod. Peutama ikhlas, keudua bèk na bumaksiet, keulhèe bèk rhot péng hareuem, keupeuet bèk meulalaikan wajéb. Ka lheueh mulod? Hana. Hana. Ujeue ka peugah awak. Ilôn boh, kubri uni ada tukah lé. Kita ramai-ramai ke lôn sidroe. Ah, bèk adu bah, adu bah. Beuseungab beulagèe tacok piep bah. Ah, beuseungab. Aneuk miet jih hana salah. Bak jih aneuk miet hana hukôm, aneuk miet leumo-leumo sama. Atau sama ngon leumo. Hana hukôm, hana hukôm jih. Leumo pajoh padé bèk nyak dak iku leumo desya. Bèk. Ureueng pungo geucok kueh keurupuk bak keudè, bèk lakèe bayeue. Nyan lakèe bayeue pungo. Hai na mantong ureueng pungo, nyan keurupuk, nyan keurupuk nyan gacok. Kan? Ah, aneuk miet lagèe nyan cit jih hana teupeu. Nyang bah inan keudeh. Bai wék-wék keudroe, jih rekaman kuat kaset kosong. Untuk dek-dek tengok keudroe. Betul sampai habis dah nyoe, nanti tengok ni. Oke lé. Oke lé. Mulod ka lheueh. Ka. Nyang peugöt mulod phon soe Teungku? Peue Syiah Fatimiyah nyoe? Kon. Kon. Nyang peugöt mulod phon Nabi. Nabi peugah mulod phon. Maka kalau lôn peugah bunoe, watèe peugah mulod bèk teuingat keu bu. Nyang peurayeuk uroe lahé Nabi phon nyang keu Nabi. Nyang keu Nabi. Malah ibadah seulaweuet beda ngon ibadah laén. Ceuneungieng. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana cit. Allah geuyue boh zakeuet bak tanyoe. Allah na boh zakeuet? Hana cit. Allah geuyue jak haji bak tanyoe. Allah na jak haji? Hana cit. Tapi di saat Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi, awai Allah ilèe seulaweuet keu Nabi baru geuyue bak tanyoe. Nyan inan beda seulaweuet ngon ibadah-ibadah laén. Nyang keujeuet nyang peurayeuk Nabi phon Allah. Nyang keudua, geupeurayeuk keudroe keu Nabi. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin?" Nabi geujaweueb, "Zaka yauma wulidtu fih." Uroe Senin uroe lahé lôn. Lôn puasa uroe Senin, karena uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Lôn ibadah. Karena seunang uroe lahé lôn, lôn keunang uroe jasa uroe lahé lôn, lôn keunang balek. Nyang keujeuet Nabi geupuasa Senin meungeunang uroe lahé beliau. Nyang keujeuet bèk tapeugah mulod dari Syiah Fatimiyah, kon, dari Nabi dasar mulod. Karena Nabi geupuasa uroe, bèk lé, puasa Senin mantong sampai Jumat, peue kadang peue mantong? Mantong kan? Sebagaimana puasa Senin meuulang-ulang, sama cit mulod tiep-tiep thon meuulang-ulang. Sama, sama. Lagèe puasa Senin dari Nabi phon mula sampai Jumat mantong puasa Senin, meunan cit kasus mulod meuulang-ulang sampai kiamat donya hana habéh-habéh. Tapi na tapi, meunyoe ureueng inong puasa Senin, malam payah lakèe idin bak lakoe. Mana jeuet puasa? Malam Senin hôi lakoe. Lakoe. Allah. Lôn teungoh puasa Senin. Bèk. Geu Iblih tu pun nang kok puasa. Nyan bèk kheun keu lakoe Iblih. Mungkin suami hai bi puasa, kadang suami singoh beungoh neuék u Medan. Kan geujak u Medan, peugah tantang puasa kok, ya, ya, yu. Kadang sigohlom jak u Medan, kadang. Kadang. Kabeh na payang lé, ni cuma kadang. Ya, kadang-kadang lah. Jadi, meunyoe droeneuh puasa, hanjeuet kadang. Ya kan? Maka bèk puasa. Hai Teungku, lakoe lôn hana i rumoh malam Senin. Keuneuk lakèe idin hana gobnyan. HP na keukeubah HP titun, lôn kuboh lumbôi kuteugom mirah hana isambot-sambot. Pane sambot mirah neuteugom. Teuma Teungku hana lakèe idin puasa ju malam Senin nyan, jeuet, jeuet puasa ju. Tapi teupeu kon, lakoe lôn cok uroe ka geuwoe. Rupanya ka geuwoe i Medan cok uroe. Paih puasa trok u rumoh. Geuhôi lom. He. Tadi nyoe ka dikawin ka he. Biasa adik abang 8 buleuen. 8 buleuen malam lé nikah adik abang nyan 8 buleuen. Ka na aneuk teuka Chevrolet, he. Nyan sika rukon droe lam rumoh. Gohlom kawin keu macam janji, peusuapin, keu gondongin, mandiin. Gohlom. Ka lheueh kawin, lheueh tameulahirkan, dari manoe siat. Manoe lôn siat. Ka seuek keudroe. Ceuek that ka seumanoe bak lôn. Makajih WA jameun neukeubah. Ha, ha, mandiin ho. Jameun bak kirém keu gob, jameun minyak katem. Jadi baik patéh, modus. Kamoe ureueng agam akai sikureueng, nafsu saboh. Droen nafsu sikureueng, akai saboh. Droen dit akai, ka keunong pungut. Hah? Tapi walaupun ureueng inong dit akai, ureueng inong mulia. Teupeugah ureueng inong. Ha, mulia jih ureueng inong. Boh kai lé. Teungku hana, ka geuwoe cok uroe, ka geuhôi lôn. Pat keuh, bak mon lôn, keunoe kajak lé. Rupanya na geubloe adé Kak Nah saboh. Ka ék keunoe lé. Peue na, Bang? Kacok sikin. Keupeue? Sikin canggueh. Duek keunoe, cok ié. Ka geucang adèe Kak Na. Pajoh tu. Ya, mangat ham, nyoe ata ubi, nyoe ata tepung. Ada hawa kita. Lôn puasa lom. Bèk sok lah. Bèk mentang-mentang puasa langsung. Puasa lom, mata jam apa jauh, oh, dan. Dia lagi dia nak break lom dulu. Bèk neukheun beulakoe, beulakoe. Bangkai taba adèe Kak Na, neuduek sampoe lakoe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Keu lakoe, ka puasa. Puasa lom, Bang. Teuma ka buka-buka. Peuseunang até abang. Geupeugah soe nyang buka puasa demi peuseunang até suami, pahala geubri lé Allah sampoe poh 7 buka sama pahala jih. Adak neubuka i sampéng lakoe, pahala sama lagèe neubuka poh 7. Man soe tem neupreh teuk neupajoh bak adèe Kak Na lé. Pajoh yôh. Lheueh pajoh lé saboh abah peugah bak lakoe, "Bang, singoh beuseuring woe cok uroe." Ilôn adèe Kak Na rumpok, paih pahala puasa, paih mandum uroe geubri lé Allah. Nyang keujeuet meunyoe ka tajak beuet cukup lagak udép. Meunyoe ureueng ka na ileumèe, hana ekstrem udép. Paham nyang paham ureueng, paham. Nyang keujeuet mak-mak pun na jak beuet. Na jak beuet lagèe droe meunasah. Ureueng inong jak beuet sabe-sabe inong, bèk teupang-teupang ureueng agam. Nyoe sabe inong ka teumanyong keumangat, glah-glah dia teumanyong. Atongko, ha. Ha? Atongko Mesir kan, awai meuturi dia. Ayo perhati udah betul ureueng inong kan lagi, ha? Ladôm dan teumanyong geucurhat. Pertanyaan BO, tak panyang teumanyong. Ai Teungku kan, neukira aju, yue kira apa nyoe lé. Meunyoe ka geutanyong aju, peue kira apa nyoe lé. Neukira aju Teungku kan? Neukira aju Teungku kan? Pas tu, neukira lé tu tanyong. Iji teumanyong lam beuet bèk curhat. Kon mama dedeh kamoe. Nyoe mama dedeh, oh, curhat ma nyoe hana. Teungku, peue? Meuseu kan ureueng inong, halangan geutamong lam meuseujid jeuet peue han. Oh han. Peue jeuet Teungku? Meuseujid rumoh Allah nyang pada majaz. Teumpat sujud nyan. Hanjeuet tamong ureueng inong meuhalangan ka rumoh nèk nyan. Hai Teungku. Aneuk kudong meuseujid nyang pakai pampers. Kon bicara tijôh, bicara hormat masjid. Ah. Na ureueng inong sampéng, ka untông na katanya ikah. Rong puro dan. Nyang baroesa kujak keudéh meuseujid laén, ceuwék-wék lam meuseujid kuto-kuto, kurang beudah halangan buka. Untông na katanya ikah uroe nyoe, nyoe tabrak yo. Memang nyoe tajak beuet taduek binéh kah kok mangat. Kah kok kuat ka teumanyong, kawa beuet pih kok kuat awah gob. Banyak dan tadu pengen dewakan. Makanya ureueng inong jak beuet sampai-sampai inong mangat. Atau muko? Belum. Masa dah teumeurah ngon mesin cuci bak huköm. Neupasoe ija ilèe keu neublèe ie. Hai Teungku nyang dua tabung. Coba tabung-tabung bawah Teungku. Makanya ureueng inong ka sumber pahala masalah. Hai Teungku balon saboh teuk. Belum. Hai Teungku. Apa nyoe agak malèe kubacut. Malam poh 10 lôn mita keuturonan ngon suami lôn. Lheueh nyan teusuboh lôn paih pak manoe ka cok halangan lôn. Padum boh manoe lôn. Kan ka dua boh lagèe hadah tu. Hadah junub, hadah haid. Bunoe paih gak manoe teupoh ka trok halangan tu. Nyang kiban. Ladôm ureueng inong geujak jumang gak manoe. Ladôm hana geumanoe, geumanoe sigoe tujoh uroe kan ka trok halangan barô gak manoe. Phon geumanoe saboh aja. Ka lheueh geumanoe saboh, lheueh sampoe-sampoe droe, ka lheueh geulap-lap, ka lheueh pakai bajèe, ka geusut bajèe geujak u mon lom. Keu lakoe peubuet ka dua boh mon. Wah, apa halangan? Peue jeuet dua boh? Duek nyang kupeugah. Api meunyoe ka neujak beuet, ka aman. Walaupun bergandengan dua hadah, tetap mandi satu. Hana payah dua kali mandi. Bék phon mandi junub, mandi keudua mandi halangan. Hana, sabab jih hanjeuet tamandi junub karena ka mupeuet halangan. Nah, ban, makanya tabeuet peumudah mangat. Na ileumé mudah, na agama terarah, na seni indah. Lhée boh na gadoh. Na ileumé mudah, na agama terarah, na seni indah. Bagaimana malam nyoe na seni? Babak leubue gét. Nyoe bak leubue gét. Tapi bék boh-boh nan malée dah. Tadi nyoe leubue pu janda bolong. Kok brok-brok akai ulôn. Glak. Lôn kubenci buah boh-boh nan lagée janda bolong. Tadi nyoe leubue pu, nyoe kupanyang ôn, nyan leubue lidah mak tuan. Peue jeuet meunan? Sabab panyang meupék-pék. Sakét até kudeungoe nyan. Nyoe na jak bloe-bloe bak leubue keudeh tanyoe. Nyoe leubue pu, nyoe leubue lampôh jrat. Nyoe leubue likot ue leumo. Nyoe bak embeuek. Nyoe bak birah, teuma bui pajoh. Mang geupeue-peue kah kalau lakée di mak bui. Bék boh-boh nan ureueng inong malée teuh. Al haya'u minal iman. Malée, malée, malée. Ah, meunan. Na seni indah, na agama terarah, na ileumé mudah. Nyang keujeuet beudôh beuna jak beuet nyan ileumé. Pakat gurée-gurée lam gampông, gurée-gurée dayah. Inoe na toe ngon dayah Ulée Titi, toe bacut ah. Peugah bak geuchik, "Pak Geuchik, jak tueng gurée kamoe sidroe, sibeuet kamoe." Uroe Jumat beuet. Poh 3, poh 4 trok ju bék trép-trép that ureueng beuo. Sijeuem, sijeuem, sijeuem. Sijeuem, sijeuem ka sép tabeuet, sijeuem. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubri pahala lé Allah lagée diseumayang sunat 1000 rakaat. Nyang pahala jak beuet. Nyang kon neumé, kon neuseumeubeuet. Neujak dari rumoh neuduek. Kampom. Ka. Duek tok. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée diseumayang sunat 1000 rakaat. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala geubri lé Allah lagée intat manyét 1000 boh u kuburan. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée dijak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Lhée boh pahala. Neupeue seunang tabeuet. Makanya malam nyoe, nyoe neuniet jak beuet. Nyoe pahala lhée boh, lagée intat manyét 1000 boh kuburan. Oh, ku ya Allah, pahala bocah. Nyoe bék neudeungoe beuet cit nyak woe nak seumayang 1000 rakaat. Ajan. Meusunat rawatib dan seumayang. Seumayang nyan tu, tam nyoe 1000 rakaat beukah musala. Api jak deungoe beuet, deungoe beuet. Pak Geuchik malam nyoe deungoe, droeneuh meulai singoh jak mita teungku seumeubeuet. Teungku tanyong bak ureueng inong toh nyang galak goyan. Bék galak tanyoe toh na galak goyan. Ada nyang iron teungku toh, geukheun lé ureueng inong. Maka jih ureueng inong peuduek rapat ilée. Pak Geuchik neumita teungku keu kamoe nyang jih bacut. Ladôm na cit teungku-teungku bang ék phon mata di kitab sampai wallahu alam. Uroe nyoe bah takot. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe tabeutakot. Ureueng inong geucukée ngon. Meu'euba. Ira ku awwalu wal akhiru. Nyoe awai nyoe akhé nyang kujak lé. Neutanyong bak ureueng inong toh nyang galak gobnyan. Bang geukheun, Pak Geuchik, kamoe neuk kalon teungku kon nyang agak beumeungerti lah kamoe ureueng inong. Makna meungerti toh, bék makna meungerti nyoe kan geuteuoh suasana udeb 2020, musém cuci, bloe online. Nyoe deudeng teungku meubloe online kiban seucara Lazada. Peue Lazada nyan? Lazada teungku online, online lagée nyoe tafoto teungku kan, dai na ka takalon bak foto, meusti ija nyoe ija batik, foto kai foto ikirém keu tanyoe, tayue kirém barang nyan kiban teungku. Ha, ka kukirém. Ikan nyan online barang teungku. Man padum peubloe online nyan? Ai teungku online nyan tabloe bak gob, bak gob inan di online. Ah, murah online. Keu lé ureueng bék ka tamé lé. Makanya payah tamita teungku nyang mengerti keadaan udeb masa jinoe, kon salah gobnyan. Meunyoe ureueng inong taseumeubeuet seungab-seungab geuteumé lhok lincah likot. Tadong ka beuet jiboh mé. Mé meunyoe mé pajoh ngon pliek keudroe likot. Keu lé bang, kok brat kureueng mangat mé kah. Itu teungku meukeubah-keubah babah teungku. Nyoe keu lom, nyoe teuka jak ukeue kamé lom dua boh teuk. Jika na program awai, jak ék meunasah, jak lah pajoh mé. Makanya ureueng inong beujak beuet. Jak beuet, jak beuet, jak beuet, jak beuet. Jeulaih. Hah? Nyang muda, nyang tuha beudôh jak beuet. Lakée bak geuchik jak tueng teungku diet bak ayah, bak Abu Lé Titi lé gurée-gurée nyan. Alia watée duek teumanyong bék seungab bak sagoe meulasah. Nyan piye tu? Aulia pih ka, ureueng muo pih ka. Tanyong, tanyong. Han tajeuet tanyong ngon lisan, tanyong ngon tulisan. Teungku, mohon maaf, bagaimana hukum membayar zakat? Di teungku baca. Ha. Jadi, meunyoe tatanyong secara tulisan, ada pertanyaan agak nyang hana geujeuet geujaweueb, hana geujaweueb teungku. Di tanyoe pun hana malée sabab hana meusoe tuléh. Ma meunyoe tatanyong gak paih inan kai teupui gak. Hai teungku, meuseu tanyoe tacét-cét ôk mirah nibak hukôm. Nyang laén tacit jih lah cét-cét ôk nyan. Nyang keujeuet meunyoe tatanyong meunan pihak tacit. Ah, mana maka ureueng inong jak beuet, abang jak beuet, adék jak beuet, teungku jak beuet. Na iéleumé mudah. Pakon mudah na iéleumé, dumpeue mangat. Meuseu itôb èe manok. Neuwoe singoh itôb èe manok ateueh keramik. Tapi droen hana iéleumé, hana nak beuet. Neucok ju ié saboh drom, neumat bak tangke, bak punggong. Gung. Èk manok bang ka keunong ié keubicah haji. Meuhambo meusaboh rumoh. Kailé yub panteue, yub ambal, yub mari, barô tumpang keuieng. Kailé. Keupeue lom ka bicah? Tapi meunyoe droeneuh na beuet, ban deungoe èk manok ka itôb, kiban cara beuet? Langsong jak cok tisu, ada kala até tapéh. Turi até tapéh. Hati tapis. Ha, cok até tapéh. Ha, cok èk manok. Ha, cok èk manok. Ha, ya apa? Mantong deungon bacut tu, priak lom. Oh. Boh lom. Mantong deungon bacut tu, priak lom. Ha, ka beureuséh. Nyan seolah-olah cit tan èk manok hi. Tapi ainiyah ka gadôh, tinggai hukmiyah tinggai. Tinggai jak keudeh u mon, jak cok ié saboh plôk. Mé keunan aju. Ban troh keu ka hana meuho lé èk manok. Abéh sambok peuduek ié ateueh pangku, jak payah com mata baroe. Angkat sakét ke? Iji aleuh neucok èk manok munoe, neucok sipedol neutuléh èk manok. Ah. Enteuk woe dari mon, mé ié tinggai pleh. Lam pleh, tinggai ngon wie. Ah. Lap pleh sigoe teuk, lap selesai. Pi ôk agai meumuri tan. Tapi kana hana iéleumé, wah. Putôh tangke keunong teuôk lom. Jadi na iéleumé mudah. Kadang manoe hadah, manoe hét, hai tem tamong niet. Na ureueng hai tamong niet. Hai tamong. Geucok lé ié lam kulah. Hana tamong lom. Alah, bulu. Ié kulah ka thon niet geuh lé tamong. Tapi meunyoe ureueng na iéleumé, hana geutreun ié lam kulah, sabab bak ubé raya bak. Kulah, ubé kulah meuseujid ibeue tamong. Tinggai geuculok jaroe lam kulah mantong geuniet. Geuyok-yok ju jaroe lam kulah geuniet. Ladé sahaja lôn rafa dari. Gulai tamong, mek-mek keudroe. Keu lakoe soe teumeuko soe kungkuok lam kulah. Preh lé teungoh tamong niet. Ié kulah hana thon niet itamong, ya kan? Kan na iéleumé. Teungku, meusu kulok ju lam kulah bunoe jeuet. Jeuet, tapi bèk galai lakoe. Neutôk kama-kama manoe, neulok ju lam kulah. Neuduek ju bak punggong kulah, sahaja lôn rafa dara yub. Alian neunoe maju neupeurata ju ié mantong tuboh, neuteubiet dari nan cok alok tamong lam kama. Kiban ka manoe 2 minét ka teubiet, refleks. Spontan. Langsung celup lam kulah. Ban peugah lop lam kulah geulakoe hana kumanoe lé. Hana kumanoe lé. Nyam nyoe kumanoe kudé mandum bak droe kué. Bék neupeugah-peugah. Tapi deungon catatan, bék neutamong lam kulah lheueh neuboh sabon. Takot beurubah bau, beurubah rasa, beurubah warna. Tapi nyoe gohlom neuboh sapeue-sapeue, neutamong lam kulah, neuteubiet droe mantong lagée sot, iya, jeuet manoe gob lom. Tapi meunyoe ka neutamong lé neuboh sabon, han jeuet tamong gob lé. Balah nyan ié ka beurubah, geukheun ié mustakmal. Nyang keujeuet ié beumeuri, beumeudum ié. Ureuëng sigohlom seumayang beuturi ié lé, ié bagi padum? Bagi padum mak ié, teuka na? Bagi peuet. Ié kupi, ié teh, ié dubé, ié u. Ha. Ié bagi peuet. Ié suci lagée menyucikan. Ié suci lagée menyucikan lagée meukroh. Ié mustakmal, ié mutanajis. Ié suci lagée menyucikan tujoh bagoe. Ada geukheun lé aneuk miet nyan. Ié laôt, ié ujeuen, ié krong, ié embon, ié mata ié, ié salju. Ha? Nyan ié suci. Ié suci lagée menyucikan lagée meukroh, ié teut lé uroe lam tem minyeuk. Na ipuwoe tem minyeuk, suami ipeuduek ileuen, ikeue rumoh, itoh ujeuen. Nyoe ié peunoh lam tem. Iteuk lé uroe, seuuem bék rhah aki. Kana watée na rhah aki, ié seuuem bulée beudôh. Watée beudôh bulée, geuratan bak tem nyoe itamong lam bulée nyoe. Jadi itamong lam urat, enteuk geuratan nyan meusangkot bak urat, jadi darah hana lancar lé, ujong-ujong jeuet peunyakét supak. Maka nyang geubri rhah aki ngon tem minyeuk. Teungku, ié mustakmal, ié nyang tijah beukas rhah wajéb. Keujeuet meunyoe ureuëng hana buet meunoe uduk ai. Nyoe plôk, ha, geutunggeng. Ha. Nyoe ié bak muka mandum lam plôk. Nyoe kon peureuseh hana buet. Tapi meunyoe ureuëng na buet, ha. Carông kan? Bak geujok u sampéng, geucok ju keu gob plôk. Nyang ureuëng na beuet. Mari ju, mari taturi. Teungku, ié mutanajis, ié dit rot najis. Idit. Kadang na intat dara barô keudeh u Sigli. Jadi lagi ban trok keunan bak meuseujid idong mantong. Ban geutamong keunan lam WC, ié tikhan teujeungkai. Nyoe pasti meunajis. Kadang ureuëng lé geutoh keunoe ipo keunoe. Kadang inoe geudong ipo keunoe. Nyang gaya gadoh kadang-kadang moto kaya. Iji masalah najis bék neupeuturot. Watée neukalon lam ié lam bak hana ék teucak, hana najis, huköm suci ju. Bék gadoh, kadang ipo keunoe, kadang ada inoe ipo keunoe, kadang watée geurah ipo lom. Nyan meunyoe lagée nyan buet sampai kiamat hana ék seumayang. Nyoe contoh maksud meunyoe neuturot najis. Neuwoe dari inoe rak uteuen. Alah kiban lam naleueng mubloh. Meugileung. Prek mubloh. Pasti ék leumo. Padahai na seupôt meuteue dan bék neupeuturot. Nyoe, nyoe, nyoe lom. Ha, ka nyoe cit leumiek. Nyang hana woe, tikui mat. Ha, ka nyoe cit. Ha, ka nyoe cit leumo. Nyang cok bak jaroe sampoh bak bajée. Aliang péh bak nyoe, alah, ka keunoe lom. Adak bak mubloh, bak geuwoe rak uteuen, dan ada prek mubloh. Botomat. Sabab barang hana deuh. Woe ju. Troh meudeh u rumoh kana lampu ikeue rumoh. Oh, ék leumo gob. Nyan barô ya arah ka deuh. Tapi barang hana deuh bék neupeuturot itam ilakée sabe-sabe. Bék ata ka duek kadang meunajis. Nyan jak rumoh gob khauri hana tamong-tamong. Hana tamong kah hai. Eh, mana jeulaih mo kah. Aneuk miet kah bunoe plueng-plueng inoe, ilop bunoe, kadang bunoe nam doh ék manok, kadang, aduh, kadang-kadang keu tatamong aju kon. Nyang meunyoe lagèe nyan neupeuturot, meusti teukeudi neuéh babak wisma sampai hana éh. Duek ateueh panteue kuin mah. Hana neutreun arah ki. Kadang ureueng éh phon kan kadang. Kadang teugeubloe keunoe kan. Kadang keunoe. Nyang meunyoe lagèe nyan buet neuh, neubloe peusawat saboh bèk treun-treun teunoe. Mabé tapeugah bèk trôk-trôk meuneujih ilakèe sabe-sabe, gadoh kadang-kadang. Cok bak dasar laju. Dasar bumi Allah suci. Dasar bumi Allah suci. Kecuali nampak najis, najis ia. Titik. Meunan mantong. Nyang keujeuet bèk belajar meunyoe gurèe was-was teubawa untuk murid. Teubawa. Sabab gobnyan geusurah keudroe geuh. Ata keujadian bak tuboh gobnyan geusurah keu murid. Murid-murid sama. Geutanyoe meunyoe tatamong lam WC, meunyoe tarah bu lagèe nyoe, ata gobnyan lagèe sidroe. Meuturot bak murid mandum, mandum murid lagèe nyang kutrek-trek lam WC. Na nyang sijeuem. Tateumé peunoh pampers gob nyang sijeuem. Iya meunurot gurèe, meunyoe nyang gurèe dai mum wit was-was, kutrek. Nyang makmum likot, kapreh geukeubie jai. Nyang baca bismillah kok le. Bis, bis, bis. Hana roh-roh. Keu lé jamaah, bis bak jalan. Ubit lam lasah. Hai bos, keu bak jalan. Makanya bibek peuturot masalah najis. Ié dit rot najis, huköm najis. Maka ureueng beudôh éh beungoh hanjeuet caluk ié kureueng dua kulah. Hanjeuet caluk, hanjeuet pasoe jaroe lam ié nyang timba ubit, hanjeuet. Kana ibeudôh éh lakoe, ka beudôh, ka magon sawo, jeuem ka teungoh peuet. Nyoe ibabah ngon taloe layang sama. Bèe jaroe ngon bèe tungkiek brat nyoe. Geujak u mon, geucrông aju ié saboh tima lam mon, geupeuduek ateueh binéh mon. Plak geuculok lam tima. Nya. Nyoe ié lam tima mandum manajis. Pakon? Kareuna jaroe beuklam hana tatupai éh. Ha. Maka jih ureueng beudôh éh beungoh hanjeuet caluk ié kureueng dua kulah, jaroe hana tupai éh. Soe na tupai éh jaroe teuh malam. Hotel toh ka lheueh meunan doh jak. Ladôm poh 10 kok lagak geuéh teupat, poh 11 teupat, poh 1 watèe hana jeulaih lé. Gaki dai dong gob ulèe yub mari. Geugeumaro beukah ilôn. Nah, meunan. Tanyoe ikah bak jamok, taseutôt bak jamok, tatamong lam kama, tapudeh lampu, plak dah dek umah, payah peuleuloh. Cukup bak nyan nyang éh-éh model lagèe nyan, beuna persiapan awai. Bloe leuji-leuji, sôk leuji-leuji, hana jeulaih ta éh sabab nyan. Ladôm poh 2 malam aki deuh tidong gob. Na nyang model éh ngon lakoe, tiep malam yub panteue rot. Malah lakoe geuh akai, pum lé yub panteue. Ibeudôh lakoe lam teungoh ék di basot lom. Kheun lakoe geucak rot, tiep malam teukeunong taekwondo di panteue. Peurumoh geuriwet, ureueng geuriwot. Ah, meunan. Syukurlah lakoe geuh akai. Hana ipeugah sapeue. Abéh sambot teungoh beungoh lakoe iyup-iyup éh. Peue jeuneh iyup beuklam? Taéh ya teuh, duleu reutôk sikrek lham. Hah? Ah, saban taéh ngon Jackie Chan di panteue. Bokai lé mak. Jadi nyan ié mutanajis, ié dit rot na najis. Meuseumeunoe. Nyoe ié lam pluek nyoe. Andai lôn pasoe jaroe. Ha. Jeuet buang air kecil lom. Nyoe ié ka lôn pasoe jaroe nyoe. Jeuet buang air kecil lom. Ha, ni ragu kan? Maka bèk nak beuet. Nyoe ka lôn pasoe jaroe. Teukeudi lôn jok jak buang air kecil, sah? Sah? Sah. Kareuna jaroe lôn hana najis, kareuna jaroe lôn kan hana beudôh éh beungoh. Teungku bunoe kadang, ha, ka meulai lom. Kan bunoe Teungku kadang watèe sigohlom neujak bunoe kadang, ha, kadang-kadang aju. Selama hana nampak najis, jangan kau hukumi najis. Kecuali jaroe lôn bangun tidur. Nyang masa lôn teungoh jaroe lagèe nyoe, kan bunoe kadang Teungku teuh neupajoh bu, kadang bunoe, kadang. Nah, kadang-kadang nyoe teutap lé ié labah kadang-kadang. Ladôm na meunan, ka geupeuduek ié saboh ember lé lakoe. Beudôh peurumoh, geucalok ju ié. Lhèe rot binatang lam ié, geucungké ngon jaroe. Geutiek lé. Ha, keu. Na buet ikah ka calok-calok ié seumayang lom. Padahai ié nyan mantong suci lagi menyucikan, karena jaroe lakoe hana meunajis. Kecuali, ha, contoh lom. Nyoe lom umpama nyoe meujunub umpama. Ya, peugah nyoe junub. Lôn pasoe jaroe. Nya, lôn niet. Sahaja lôn rafa' hadas rayeuk. Plak lôn talek. Nyoe jeuet pakai lom. Jeuet tapi untuk jeuet. Buang air kecil, anjeuet lé, karena ka lôn niet hadah. Trok nan geuajarkan lam agama. Nyoe ka tabeuet cukup brat mudah. Ileumèe dum sajan. Ya, maka jeuet peunteng beuet. Boka lé mak. Lôn ulang bak masalah maulud. Nyang peugöt maulud pertama Rasulullah. Maka terjadi puasa uroe Senin, Khamis. Puasa Senin Khamis, makanya Nabi puasa Senin karena geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Nabi Muhammad soe nan? Nabi Muhammad nam soe nan lom? Lam rumoh teuh nyang na nama Muhammad, nyan rumoh nyan han gadôh rahmat sampai kiamat donya. Rumoh teuh nyang na Muhammad lam rumoh, rumoh nyan han gadôh rahmat sampai kiamat donya. Meunyoe hana nama Muhammad, beuna kaligrafi Muhammad. Bloe, bloe, bloe. Nyang na Muhammad, meutuléh-tuléh Muhammad, bloe tipék lam rumoh. Nyan rumoh nyan han gadôh beureukat sampai kiamat. Meunyoe hana neuboh nan aneuk, boh nan aneuk. Iji geuboh nan aneuk uroe tujoh bak lahé. Uroe keutujoh. Uroe tujoh bak lahé geuyue boh nan. Uroe tujoh bak lahé geuyue cukôp ôk. Uroe tujoh bak lahé geuyue sie akikah. Teungku, uroe keutujoh hana péng. Uroe keu-14 han sép péng. Uroe 21 han sép péng. Preh sampai balek nikah akikah tiga ju keudeh. Kok le ka peugah dah sép péng. Aneuk bayi bak lahé uroe keutujoh neuboh nan ilèe. Wa yusamma, kasih nama. Teungku, nan lagèe nan Nabi Muhammad, Ahmad, Taha, Yasin, Iklil, kok le nan Nabi, 201 boh. Teungku, lagèe nan sahabat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, boh nan. Ibnu Abbas, boh nan. Teungku, lagèe nan malaikat jeuet, jeuet. Jibril, Israfil, Izrail. Jeuet, Izrail. Dia tak menikah, malam phôn ditanyong dara barô. Lampu maté. Keu lé dara barô, "Abang, nan droe tho lé beutôi." Pungieng bak HP neupeugah Bang Boy. Lam seupôt dijaweueb deungon iduek lakoe. Izrail. Dara barô ibeudôh bulèe kok lam kama mak tamong. Keu keu lé mak pupuk ka tamong lam kama lôn, kah linto ipat lam kama droe. Linto, malé mawöt lam kama. Kon malé mawöt, nan iboh lagèe nan malé mawöt. Iji nan neukalon-kalon ilèe, walaupun nan malaikat neukalon buet geuh. Ridwan, tagak. Teungku, lagèe Asmaul Husna, jeuet. Tapi boh Abdu. Abdurrahman, Abdul Latif, Abdullah, Abdul Ghaffar, Abdul Ghafur, jeuet. Teungku, Allah kuboh saboh jeuet. Hareuem. Apa boh nan Allah nan miet? Lanjut. Abdu jeuet. Abdullah jeuet. Ha, uroe tujoh boh nan. Nyang inong-inong. Zainabun, Ummi Kalsum, Uku tuhanan ngon ureueng. Salsabila, mata air surga. Tazkiyah, kesucian. Zakia, suci. Tazkiyah Zahura, kesucian sekuntum bunga. Zakiul Murtada, kesucian dan diridai. Lagak-lagak nan, boh ju. Gadôh na dan dia peununggu geuboh uroe. Soe nan Muhammad Azmil. Lagak. Dia dah bermakna peuet. Ada bak utoh kena ada jungke-jungke kaya. Peuet na, Azmil peuet makna jih. Jadi lhèe phôn peuet, lhèe keudua ko gajoe kapah. Jih nan dan nyang bak teungku wan boh-boh ju keudroe. Ladôm 'oh taboh nan geuyue gabong-gabong ngon nan lakoe, hék taboh. Meunyoe peureulèe gabong ngon nan lakoe na Rauyani. Nan mak Rohani, nan lakoe Zakaria, nan aneuk si Rauyani. Nyan lagak. Nyan nan ulama Rauyani. Calin balik nan droe ni lé baroe jeuet. Ha? Ha. Teungku, aleuh boh nan peue lam cukôp aneuk bayi. Koh. Cok ôk nyan mé bak toko meuh. Idéh keunan ôn meuh imam. Geuhon ôk 2 gram, lakèe meuh 2 gram takalon pirak. Cok meuh, puwoe seudeukah fakir miskin. Teungku, ôk sinyak lôn siteungoh kilo geuhon. Jangankan kuseudeukah meuh, jeulamé mai ulôn glah. Nyan sunat, neupeubuet pih jeuet, hana pih jeuet, neukoh mantong. Koh ôk mantong, cok ôk tanom. Ôk bayi tanom, lheueh koh tanom. Hana payah seudeukah meuh, kareuna hana péng. Ha. Teungku, aleuh cukôp ôk peue lam hakikah sie kaméng. Lahé agam padum boh kaméng? Dua. Aneuk inong? Soe le? Sedih na? Kobra kan? Ada bagi harta soe le? Kamoe agam mislu unsayan kan? Dua boh bagi kan? Sedih na han? Meunyoe droe nak beuet hana sedih. Seubeutôi jih sedih kamoe. Peue sedih? Droe dua boh bagi. Ayah meuninggai, mak meuninggai, tinggai aneuk dua boh. Aneuk agam ngon aneuk inong dua teuk tinggai. Péng geukeubah lé ayah 60 juta. Padum sapoe bagi? 60 juta geukeubah péng lé mak lé yah hai. Ji dua itok padum bagi? Saboh agam saboh inong. 40 keu ureueng agam, 20 keu soe le? Lé ureueng agam. Nyang beutôi. Soe le? Nyan jaweueb peue? Jaweueb ngon ileumèe peue jaweueb ngon nafsu? Ngon ileumèe nyan ku. Sabab na kukali-kali nyan le awak droe. Kamoe 60, 40, droe 20 kan? Ha, simak. Kamoe agam 40 juta, ureueng inong 20 juta. Kamoe agam lheueh cok péng 40, jak lakèe dara barô seulimum. Kayuek 20, tinggai 20. Di dara barô ka jak lakèe lé linto nyang na di Banda Aceh, imè 20 manyam. Padum ka jeuet? Di kamoe? Soe le? Puci beungèh meunoe. Ha, makanya jak beuet, jak beuet. Rupanya lé awak droeneuh. Di kamoe le payah peuteubiet, droeneuh dit preh. Tahu kan? Malah neupeugah lam Quran, padum dek? Ya biasa. Ya biasa padum? 15. Simanyam padum? Lhèe tah. 10 manyam? 30. Limong manyam teuk? Na kali aju. 45 manyam. 45 juta. Tamah 20, 65 juta. Kamoe 20, weuek lom 10 tinggai. Teungiek-ngiek lah mereka itu. Soe le? Le droeneuh. Nyang keujeuet meunyoe nak beuet carông droeneuh. Lagak. Hana beungèh keu kuaté pembagian sabab le droeneuh. Nyan. Jadi sie kaméng keu aneuk agam dua kaméng, aneuk inong saboh kaméng. Sie hana meucéh meurot-urot. Kadang uroe tujoh saboh kaméng barô na péng. Untuk 2 buleuen ukeue barô sie saboh teuk jeuet. Teungku, meusu kukoh aki lé sikrek? Nyoe. Dia buet jahiliyah kan? Ha, sie kaméng. Lheueh sie kaméng, tagun, tagun. Bagi. Teungku, jeuet pajoh keudroe. Jeuet. Asai bèk kaméng kaôi. Pajoh ju, asai bèk kaméng kaôi, pajoh ju. Meukeujih bèk kuat that kaméng kaôi. Kaôi hana jeuet keu gob, kaôi keudroe. Ladôm cabak abah. Nèk-nèk ka geusueb pruet cucoe. Beugöt lahé keuhai nyak. Bèk operasi-operasi, peutreun u Arab. Tamoho peutreun. Paih lahé hana operasi, normal. Sampai meukumih lam lingku hana peutreun. Soe pih peutreun nyoe u Arab. Makanya kaôi hana keu gob, keudroe. Keudroe pih kaôi. Suami droeneuh jak u laôt, hana woe-woe. Ka jak u glé hana woe-woe, ka 3 minggu. Peurumoh ka geumoe rumoh, geubeuet Yasin di tiep seupôt. Habéh sambot geumeukaôi, "Ya Allah, ya Tuhanku, beuseulamat suami lôn dua, bèk sapeue-sapeue halangan. Lôn puasa 7 uroe." Assalamualaikum. Lé gob kaôi barô woe. Nyan na payah bayeue kaôi peue hana? Payah. Man Teungku ka geuwoe. Maka jih neupeugah bawai, bèk lé woe-woe, geumeukaôi lé. Meukaôi peumudarat droe, bèk peumudarat gob. Maka mangat that tameukaôi keu gob. Nyang meusidroe tameukaôi keu gob. Ya Allah Tuhanku, neubi Teungku beuseulamat geuwoe sampai trôh dayah, untuk meunyoe trôh keudéh geuwoe, gobnyan payah seudeukah 15 juta. Geucok lé HP lôn bang cit. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ka trôh dayah, ka." "Teungku bèk tuwoe neupeugah kaôi bah." "Kaôi peue, hana kumeukaôi lôn." "Lôn Teungku meukaôi meunan beuseulamat neuh, neuseudeukah 15 juta." HP-HP maté lôn, lôn ninggai. Makanya jih hana meukaôi keu gob, meukaôi keu droe, peumudarat droe. Ya Allah, beulahé aneuk lôn agam, mudarat ateueh lôn, lôn seumayang sunat dua rakaat lam meuseujid Banda Aceh. Paih tajak corona. Hai bidamang. Seumayang lam Masjid Indapuri sama. Sama. Sabab masjid mandum sama tingkat derajat. Yang beda cuma lhèe boh masjid. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Nyan nyang beda tingkat. Laén sama, cuma ukiran beda-beda. Masjid Banda Aceh, Masjid Langsa, Pantai Labu, Sigli, sama, sama derajat jih, sama. Cuma ukiran beda-beda. Tapi meunyoe Masjidil Haram sangat jauh beda. Saboh rakaat seumayang lam Masjidil Haram lagèe taseumayang 100 ribèe rakaat sinoe di Aceh. Jadi saboh rakaat taseumayang lagèe taseumayang 100 ribèe rakaat sinoe di Aceh. Nyan ban keulebihan teumpat. Geujak ka lheueh leupah-leupah umrah, po raseuki ka lheueh teumé seumayang idéh. Walaupun seumayang lam hotel, karena wilayah tanoh nyan tanoh Masjidil Haram. Nyan ban. Makanya teungoh lôn peugah bunoe mak, peunteng jak beuet hakikah. Teungku pajoh kan jeuet, pajoh. Seulama bèk kaôi. Lheueh hakikah, hai teungku-teungku dayah, cok aneuk peuduek laén baca marhaban. Marhaban, marhaban, marhaban. Marhaban Jaddal Husaini. Marhaban, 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 ya Nural Aini. Baca. Cok aneuk miet teungeut laén. Teungku, beuseukamoe-kamoe nyoe hana geuhakikah lé mak kamoe jameun. Puwoe dakwah peubloe kaméng geuhakikah jeuet? Jeuet. Hakikah sah. Teuma teungku soe gob keureubeuen ngon hakikah, nyan salah tanyong. Tanyong salah. Reutak droeneuh bèk tanyong lé hakikah. Sabab hakikah tugaih mak keu aneuk. Man droe payah aneuk lom ka jeuet keu mak. Teungku, hawa kuhakikah saboh jeuet? Jeuet, meunyoe meuhawa sie ju. Sie ju, jak bloe kaméng singoh, useulimong, sie ju hakikah. Bèk cukôp ôk lé. Bèk teuka ceueng ka cukôp ôk mé bak toko meuh lom. Ikeu lé awak meuh, peue ôk nyoe sapai nyan? Ôk hakikah. Alèh bèk lé peugah marhaban. Bèk teuka peuéh layon lom. Beudah teungku ayeuen, marhaban, marhaban. Troh ureueng jak jok seudeukah, nyoe aneuk keupeuduk. Ha? Sie hakikah mantong bèk lé peugah marhaban. Uroe keutujôh boh nan cukôp ôk hakikah. Aneuk manyak ban lahé geuyue azan. Aneuk manyak ban lahé geuyue azan. Meunyoe keubiet hana ureuëng agam neuazan lé droeneuh ureuëng inong pun sah. Tapi deungon catatan bék na ureuëng agam, meusidroe bék na. Lam ruang rumoh sakét ureuëng agam meusaboh, linto-linto ka iplueng yoi keunan azan. Nyan neucok bayi neupeuduek lam leumong neuazan lé droeneuh. Lahé inong azan rot uneuen. Lahé agam rot uneuen. Lahé bencong rot uneuen. Mandum lahé azan rot uneuen, kamat rot wie. Teungku, lheueh azan kai woe lakoe dih. Jok bak linto. Teungku linto, nyoe pat sinyak ka lahé, teungku boh linto, teungku linto boh nan laju, sinyak ka lahé. Lheueh boh nan, baca ayat-ayat pendek. Sabab aneuk manyak ban lahé geuyue mung geuyue baca ayat pendek. Icok lakoe, icok aneuk manyak, ipeuduek lam leumong. Ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Ha, nyan cok lakoe balek saboh teuk peuéh jih binéh mak. Lakoe bangai nyan debu. Ayat pendek, ayat nyang na kul-kul. Qul a'udzu birabbil falaq, qul rabbin nas, qul huwallahu ahad, hana kul-kul ayat pendek. Baca bak bayi, karena bék disöb-söb lé Iblih nan Ummu Sibyan. Iblih bahaya mak, bahaya Iblih. Uroe lahé Nabi nyang na mandum lat batat kayée batée seunang lahé Nabi. Ka'bah imusu lahé Nabi. Apui nanggroe Yaman maté lahé Nabi. Patong lam Ka'bah anco lahé Nabi. Nyang na mo beungoh lahé Nabi tok sapeue? Iblih, ubé raya ilmu. Keujeuet ureuëng watée talakée péng tuk mulod geumo, hana payah tanyong tho gobnyan. Asai kamoe soe ka jeuet. Neubi péng bak awai 50 tamulod, geumo, wéh ju. Ada kala weueh geuh. Hana mulod-mulod, bék peuturot lé. Meunan. Lat batat kayée batée mandum seunang lahé Nabi. Hai mandum seunang, hana nyang hana seunang. Hai Ka'bah batée musu. Dum Ka'bah batée musu. Apalagi tanyoe. Maka jih mandum seunang, bubena peuneujeuet Allah lahé Nabi Muhammad seunang. Nyang keu Iblih nyang na beureugen saboh. Ya, Iblih malém, nyang pike hana malém Iblih, malaikat nyang peubeuet. Nyang Iblih. Teuma Iblih hana adab sagai. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng beuet hana adab, hana keumuen nyan. Ileumèe tu madab tan, toh eunteuk keu ureuëng. Hana adab. Peugah haba tan teumpat tantô. Hana adab, hana gét. Man la adaba fahuwa dabbah, ureuëng hana adab keu binatang. Boh ka mak, ka keuh aneuk miet cok baca ayat pendek. Alian cok si bayi, jok bak linto azan baca ayat pendek, serahkan balot peuduek samping. Teungku, hana meukeumanoe lom jeuet azan? Boleh. Nyan sama kasus lagée ureuëng meuninggai. Meuninggai baca Yasin. Ka lheueh meupeusuci ngon hana meupeusuci sah. Sah. Baca aju. Ureuëng meuninggai malam. Ma pane ureuëng seumanoe ureuëng dan poh 3 meuninggai. Nyan cok Yasin baca aju. Teungku hana peusuci lom. Hana urusan peusuci ngon beuet Yasin, sabab nyang beuet kon manyét. Tanyoe beuet bah inan tôb aju, tôb manyét, tôb baca Yasin. Man teungku ka meuninggai jeuet baca Yasin. Udeb maté jeuet baca Yasin. Udeb maté jeuet baca Yasin. Malah leubeh göt lom baca Yasin. Teuma teungku, ureuëng ka meuninggai teuma, keupeue tabaca Yasin malom? Pane trok doa lom keu gobnyan? Meunyoe na ureuëng peugah hanjeuet meudoa keu ureuëng maté, han trok neutanyong bak gobnyan. Meuseu meunoe, meunyoe tameudoa keu mak, han trok, tameudoa keu ayah, han trok, sabab ureuëng ka maté mandum han trok. Yakin na? Yakin. Beutôi? Beutôi. Na hadis? Dum. Ayat? Dum. Biet-biet han trok, ha? Biet. Duek keunoe. Nyoe peugah ureuëng hana trok doa ka. Duek keunoe. Droeneuh peugah nyoe meudoa keu mak han trok, meudoa keu ayah han trok, sabab ureuëng ka maté kan? Nyoe. Lôn tanyong lôn hana kumeudawa ayat, hana meudawa hadis. Lôn ureuëng gampông, ureuëng jak u blang, hana kutoh lôn. Ilôn nyang kutanyong bak droeneuh, mak droeneuh mata udeb, hana lé. Ka meuninggai? Nyoe. Ayah droeneuh? Ka meuninggai cit? Neubeuet jaroe neumeudoa keu mak gobnyan. Ya Allah, Tuhanku, neupeurintah malaikat lam kubu, neuyue poh mak gobnyan meubrat-brat, ya Allah. Nyang geukheun, bék keu mak lôn. Neuduek aju han trok, kon meunyoe keumaklum trok. Ha, kaya kan? Makanya ureueng nyang lheueh peugah han trok doa ukur maté keunong droe keudroe lom. Geutanyoe tugaih meudoa. Nyang tugaih peutrok doa kan geutanyoe. "Ud'uni astajib lakum," lakée lôn tueng, kheun Allah, lakée lôn tueng. Meunyoe memang han trok doa ukur maté, nyoe miet nyoe pura-pura ureueng. Seumayang manyét, ulée ureueng agam u tunong. U tunong. Keudeh tu. Meunyoe manyét ureueng agam, ulée u tunong. Meunyoe ureueng inong, ulée u barôh. Teungku, gampông lôn ho galak Teungku Imum. Sigoe-goe keunoe, sigoe keunoe. Sah, sah, bék meudawa. Bék gadoh peugisa-peugisa manyét, tapi rot manyét-manyét nyang guna. Beurangkaho ulée sah, ureueng agam keudeh ulée pih sah, ureueng inong pih sah. Dum ho sah ulée tapeuduek. Nyang bék manyét neupeudong hana ureueng seumayang. Ha? Ha. Dong imum manyét agam teuntang bahô. Manyét teuéh teuntang bahô dong imum, meunyoe manyét agam. Meunyoe manyét inong dong imum teuntang pusat. Karena desya ureueng inong leubeh brat ék pusat u ateueh. Desya ureueng agam leubeh brat ék bahô gaki. Maka lagée nyang yue dong imum. Teungku, udang nyupai galak kiban, sah, sah. Beurangkapat jeuet dong, sah. Dak batu ôt pih jeuet. Seumayang manyét teukeubie phon. Allahu Akbar. Phon baca Fatihah. Allahu Akbar. Salam. Allahu Akbar. Teukeubie keulhée. Peue tabaca? Do. Ha, meunyoe manyét agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe manyét inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe manyét bencong, Allahummaghfir ulahé. Jadi beudôh meunyoe manyét. Kan ulahuha, kiban lahuha. Allahummaghfir lahu, ya Allah, neupeuamphon desya manyét. Warhamhu, neugaséh sayang manyét. Wa akrim nuzulahu, neupeumulia keuhadiran manyét. Keu soe doa? Mandum keu manyét. Peue cit tapeugah han trok doa keu manyét? Berarti meunyoe na ureueng peugah han trok doa keu manyét, taseumayang manyét bék baca sapeue. Allahu Akbar. Kala-kala manyét keudroe. Geuh lé ureueng, "Hoi, hoi, hana baca sapeue, han trok, han trok." Maka aneh. Makanya, kok peugah-peugah bék deungoe. Beuet, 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 beuet. Beuet ilée. Asai ka tabeuet mandum dapat. Nyang hana dapat na kita duek di rumoh. Lagée teungku jih peugah, teungku tahom. Ci abeuet, kok jai leumé na rupa abeuet. Tu tanyong lé, Jumaat nyoe nak beuet tanyong, nyang ragu tanyong mandum. Ai teungku, meusu keu teumanyong saboh hana keunoe kiban. Jeuet. Peue cit peugah awak nyan hanjeuet? Jeuet. Tapi rot mazhab Hanafi. Oh. Mai rot mazhab peue? Hana mazhab. Meunyoe hana mazhab hanjeuet, beuna mazhab. Hana pakai kunut suboh, jeuet mazhab Hanafi. Tapi watée udhu han sama ngon Syafi'i. Syafi'i watée sampoe ié bak ulée. Ha. Nah, Syafi'i, ha. Hanafi siblah ulée. Ha. Nyan Hanafi, meunyoe model rhah ulée siblah, nyan hana kunut. Meunyoe model rhah ulée cilet, pakai kunut. Nyoe watée udhu cilet. Trok bak suboh kadang kunut, aneh. Nah, kamu balek-balek ngon sidroe ke? Makanya jih ngon ileumé mandum tadapat. Kon ngon taduek-duek di rumoh. Maka simpulan jih beuet beuna beuet beulajar. Nah, nyang peugét mulod kon Syiah Fatimiyah, tapi nyang peugét mulod pertama Rasulullah. Na seunang neulahé Nabi. Oh, brat seunang. Leubeh-leubeh ureueng inong. Maka patéh haba Nabi ureueng inong, jaga keuhormatan ureueng inong, paleng le rot lam neuraka ureueng inong, durhaka suami, hana jaga keuhormatan, dengki lam até, nyan sabab-sabab rot lam neuraka. Hana jaga mahkota. Nyan durhaka suami brat, nyang na suami woe lakée meu'ah. Insya Allah sithon sigoe lakée meu'ah. Uroe raya. Nyan pih hana lafai. Meurumpok lakée. Cok ju. Hai peue lé? Cok ju hai. Malèe gok-gok kamoe. Hai peue meunan meurasa ngon lakoe? Neucok hai nak jak ju. Pane meunan ngon lakoe? Jih ngon lakoe lakèe meu'ah kon sithon sigoe. Watèe jak éh seupôt. Malam teutamong lam kama cukéh. Heup. Allah. Neupeumeu'ah dosa lôn hai batèe ngon akhirat. Hana lé meunoe meungoh sampai jak uroe lôn salah, droeneuh tanggong kuah na mangat. Na meunoe na meungoh-meungoh mangat lôn. Dan kalau nong meunoe na paih mata-mata muka lôn, peumeu'ah lôn. Peue keuneuk meuninggai lé kah peue lé? Nyan lagèe meu'ah. Neupeumeu'ah muan. Kai. Nyang gleh, desya hana lé, ka gun ka. Dudoe lakoe tinggai cit, keudè rok na cit desya ngon jih. Long, long, long. Nyan ron kawai ka peumeu'ah. Tapi na weueh ku neupuwoe biléh po tujoh. Long ku dua biléh, nyamoe idôh long. Tapi dak sakét até ku peumeu'ah, si hana lakoe ku laén. Eh, yu. Pajan lakèe meu'ah lom? Suboh. Suboh lakèe meu'ah sigoe teuk. Suboh. Suboh peugoe-peugoe lom. Iji peugoe lakoe kalon-kalon lé, ladôm ureueng inong hana mampu peugoe lakoe teungoh éh. Iéh lakoe poh 1 di seumayang leuhô. Poh 2 ka geupeugoe. Beudôh. Neueu jeuem ilèe. Geuyue beudôh tok jak eu jeuem. Ma peue hana buet laén ilèe ureueng inong pun. Neubeudôh, neueu jeuem ilèe. Keu lakoe peue hantom kalon jeuem ilèe. Iji peugoe lakoe beuna seubab. Suboh, bang. Beudôh bang suboh, suboh, suboh abang sayang, beudôh suboh. Kan ka iduek. Mak jaroe lom. Murka Allah, lakèe meu'ah. Nah, Rabi'ah Adawiyah, geupeuduek makanan, geupeuduek awé sikrek. Lheueh pajoh makanan suami geukheun, "Suami lôn sayang, pabila lôn na salah ngon droeneuh, dari lôn layani droeneuh hana paih kadang makanan kureueng mangat. Nyoe pat awé neupoh lôn." Nyan Rabi'ah, awé-awé geubah. Sidroe pih lagèe nyan, saya jaweueb lakoe. Peuduek jak awé duek rakaat. Bang, lôn pajoh bom nyan na salah-salah lôn. Nyoe pat awé neupeurunoe. Poh lôn. Preh lé kujak ie ngon seupôt. Maknanya bibi poh bani ulée. Nah, ban ka jeuet durhaka suami nyan han tamong syeuruga. Nyang na lakoe lakée meuáh watée woe jinoe, bék preh uroe raya kareuna umu hana tatujan maté. Soe nyang durhaka deungon suami, syeuruga di bawah teulapak kaki suami. Nyan keuinan keumuliaan kamoe jeuet keu ureuëng agam. Kamoe kapan-kapan teuingat keu mak, kamoe peuudeb honda jak woe laju bak mak. Droeneuh nyoe teuingat keu mak, hanjeuet woe ilée meunyoe gohlom cok surat jalan. Nyoe. Nyoe meunan. Payah lakée izin, Bang. Maka jih mita lakoe nyang model iyue. Dek, meunyoe adek jak u Seulimum, izin bak abang. Meunyoe adek jak keudeh kota Banda Aceh, izin bak abang. Tapi meunyoe adek woe bak mak, hana payah izin bak abang. Nyan nyang lagak lakoe. Nyang lagak lakoe, diajarkan peurumoh bék durhaka ngon mak. Ladôm lakoe saboh macam. Nyai lôn keuneuk jak keudeh, pakai woe-woe bak mak. Keu até kumakah ngon tem ngon jameun. Keupeue ulang-ulang tajameun lom. Aneuk ka peunoh rumoh mantong ungkét-ungkét tajameun. Iem keudeh, iem keudeh. Buka aéb gob dak usah. Terima apa adanya. Ah, meunan, woe bak mak. Teungku, lôn kujok péng keu mak ku, tapi péng droe ku jeuet. Ureueng inong jok péng keu mak, péng droe sah. Péng jak u blang, péng seumula, péng keu meukoh, neucéléng-céléng, neujak jok keu mak, jeuet. Na payah kupeugah bak lakoe, neupeugah leubeh gét. Dan pat teuh, nyan ho, woe bak mak jeuet, peubuet, minta péng, padum. Waduh, mé keunoe beutôi. Hanya bék peugah lé peungalaman, peunyakét bék peugah lé. Ha? Ladôm lakoe, ho nyan. Oh, mak jeuet, peubuet, minta péng, padum. Waduh. Pat tatong beutôi. Jok keu mak, jok keu ayah. Nyan peugah lom na tamah. Teungku, meuseu lôn kucok péng lam kantong lakoe ku na desya, brat. Tapi kalon dilée, hana desya ju langsong kalon dilée. Meunyoe lakoe beungoh cot uroe seupôt hana geupuwoe nafakah, breueh hana geubloe, eungkôt tan geubloe, lauk pauk hana geubloe, sampoe seupôt lhée boh watée hana geubloe sapeue. Buka dompet, péng di dalam 300. Tarek situ. Cok situ, jak keudeh beulanja, bloe breueh, eungkôt, rambeuek, ie mangat-mangat, tagun gulai rampok. Tagun seupôt. Iwoe lakoe keudeh, boi salom durhaka, kok mangat makanan. Bang, bismillah, Bang. Ah, mangat makanan sedekah jariah, Bang. Mangat hantom kupajoh rambeuek deh. Nyang keu bang sedekah ya, pajoh yu. Ah, insya Allah, Bang, mudah-mudahan ureueng sedekah mudah rezeki nyang haleue. Abéh geupajoh bu lheueh sampoe abah, geujak cok péng, geujak bloe rukok bak aneuk. Ha ka péng lôn keureuja. Nyang abang pajoh rambeuek nyan keuh nyang péng situ. That na, dan aku tupu péng droe ku bunoe hana pajoh rambeuek nyan. Nyan na desya teungku. Hana, sabab barang hana geubloe. Adak tacok hana peue sabab barang hana geubloe. Tapi meunyoe seb geupuwoe tacok péng lam dompet, pancuri teuhoreumat. Cocok. Teungku, nyoe lakoe lôn geucok péng lôn kiban, nyan hana nego-nego, memang asli pancuri. Sabab dasar péng peurumoh jak cuwoe, nyan cocok desya teuh. Ha, desya cocok péng peurumoh. Makanya droeneuh mak, teukeudi na péng jak jok keu mak droe, hana masalah. Tapi meunyoe cok péng lam dompet lakoe jujur mantong. Jujur pangkal keuseulamatan. Kadang peue ureueng cok péng ban neubuka dompet lakoe, "Oh, 50 mandum, oh, ijo." Sang na lagot padé. Pakucok waktu abla daster. Sabab le hana meuri. Jadi rupanya lakoe péng padé gob. Bah jak jok bak gob. Bang, thang nyoe kureueng 30. Oh, ka balo. Pane na 30 ban? Kali ku bileueng kureueng 30. Nyan ka gét. Iwoe rumoh. Ai. Oh geuh. Pat lôn. Na ka ngieng péng lôn lam dompet. Asai ka gadôh péng keunoe ju. Thang gob lheueh pue rumoh thang cok-cok péng droe geuh. Tanggôt pancuri na rumoh. Sa ka geudah péng keunoe ju. Hana ka kheun péng nyang lôn that jan guna péng droe ku lôn. Ka ilôn kutanyong, na kacok, sabab bunoe kujok keu siwan bunoe han sép 50. Nyan na kacok ka peugah hana. Hana ku ilôn, beucong ku. Beucong lom. Beucong. Bit, bit. Pocok bajèe lôn. Bajèe lôn. Keupeue? Cok ju bajèe putéh, kupiah. Jaja krong. Keupeue? Cok ju. Kudeungoe bak meuseujid na geujak Abu Paya, Abu Kota Krueng, ateueh beuet. Mang keupeue? Beu Yasin bak Abu Son cok péng lôn. Lôn cok. Ha, kamoe soe, eh? Nyang bunoe muncong hana soe cok. Ban di Abu Yasin bak Abu Kota Krueng, lôn cok. Ha, kamoe ri. Jujur pakon, jujur, jujur. Soe cok péng? Lôn. Keupeue kacok? Kok lôn lôn péng. Keupeue kacok? Hawa ku daster. Meusahan nabi, sok keudroe daster bak dukula. Masa sok daster gai lhak. Malah lakoe senyum-senyum lom. Nyan hana senyum inan, keudeh bangon nyang that na peurumoh lom. Cok péng 50 lôn daster sok keudroe lom. Tapi jujur pangkal keselamatan. Maka jih ngon suami beusaréng canda-canda, romantis, harmonis, hari-hari hidup manis. Teungku lôn keu lakoe kukheun bang, keu peurumoh kukheun dek, jeuet cut. Peurumoh umu 70, lakoe umu 85. Dek geukheun jeuet. Teuma hana gok roh lé, teuma hana igoe. Dek. Ha. Agak muta bacut. Teungku ayang jeuet lagak alam. Dak takheun papa pih hana gok roh lé, fafa. Jeuet. Hana larangan nyang romantis lam rumoh. Nyang ajar romantis lam rumoh pun Rasulullah. Nabi kan? Watèe geujieb ie Nabi. Jih. Ka poh 12. Teungoh 10 lôn ék meunoe. Ék duek. Wah, ék duek gok dong. Ku mangat ju ék, hana teuingat keu lôn dong. Ku neujép ié, ku neujép malèe ku. Mukai lé. Nabi kan? Geulakèe ié bak Aisyah, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, tabi ié keu lôn, tabi ié keu lôn." Geubeudôh Aisyah geucok ié, "Bèk tabeudôh Aisyah, ié gata jeuet tabi keu lôn, ié gata jeuet tabi keu lôn." Aisyah senyum-senyum, "Ya Allah, suami lôn, ié lôn jeuet geulakèe." Seunang Aisyah, berbunga-bunga até keu suami lakèe ié teuma ngon nyang jeuet. Beudôh Aisyah geujok, "Ya Rasulullah, nyoe pat ié." Geucok ié Nabi kon geujieb ju. Geuwéng-geuwéng ié Nabi teuntang teuh beukas bibi Aisyah jieb. Geuseutôt ié Nabi, timang ngon bibi Aisyah barô geujieb, nyan ban geucok até Aisyah. Maka Aisyah, oh, seunang, "Ya Allah, suami lôn geuseutôt beukas bibi lôn barô geujieb," geuajarkan romantis lam rumoh. Maka jih tanyoe lagèe nyan. Kadang lakoe kali pajoh keureupèk, kali bloe keureupèk pih sarai pajoh. Man ureueng pajoh keureupèk kon lagèe leumo pajoh jumpung. Grah deuh, grah deuh. Lheueh pajoh keureupèk lakoe kheun kacok ié nyoe. Pat ié lôn jép. Laén kacok. Hai neujép baju talông jép. Laén kacok batok ka. Ha, ka batok ah. Nyan ulang, batok ah, batok. Nyang barokon neucok lông neumè sampai trok di ulôn ah, hana batok ah. Sabab nyoe aneuk ka teuka cap prolek ka batok. Neuulang, neuulang, akai ureueng agam eh. Makanya jih lam rumoh geuajarkan keromantisan lé Nabi. Makanya mandum 'oh tapeugöt hikmah maulud tujuannya memetik akhlak Nabi. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi Muhammad geubangkit keunoe bumoe untuk membaikkan akhlakul karimah manusia. Keujak akhlak beulagak, binatang bèk poh. Nyang jak-jak u blang tiong mah bèk boh lam umpang. Ladôm tong ngon jalan, cok piléh lam blang, tiek di jalan lom. Wagoe salah. Salah peutama maté tiong mah, salah keudua teutôp gob, salah keulhèe moto gob tu. Khép. Cok tiong mah péh bi kiték, dakala piléh plè lam tuha. Bèk pasoe lam umpang, cut umpang peuduek dateueng. Lhèe uroe bèk khép. Iklik aneuk tiong mah, "Mak, adék lam umpang." Ka iem nyak, hanjeuet mak cok umpang kai nyoe. Bèk yo kaduek aju. Nyoe kupakat yah keuh, kupajoh padé jih. Tikoh, poh-poh tikoh. Teungku ipajoh padé, meunyoe meuilanya poh, tiga poh, bèk ilanya. Ladôm mantong teumé tikoh ilanya. Lam cintra tikoh, cok geunteng koh iku, biasa. Pajoh padé Pak Wa. Taprok akan. Sidom ipajoh kueh gobnyan, kueh nyang intat linto, ka ipajoh lé sidom, geuplè meunyigah mata kampung. Kuku, ya Allah, akai. Hana teuingat nilai kadang sidom, kadang teungoh meungu-meungu nyang intat dara barô. Hana teuingat na. Kadang dara barô sidom ipreh rombongan linto. Troh seulangké jih seulamat sidroe hana keunong minyeuk. Iplueng jak peugah hana peue kapreh linto, meubalek aki u langét keunong minyeuk. Hana teuingat na. Seandai jih droe langét, gimana nasib nilai? Sakét kan? Sakét. Maka di lam agama sampai meuaneuk nok cèh han geubi pisah ngon mai. Kana cèh neumeuaneuk 10 nok. Ladôm cok aneuk boh lam karton boh lampu lom. Lampu 200 watt beungoh ka jeuet keu saté. Bèk pisah gob kok hék karom, 20 thôn uroe karom. Ban cèh cok boh lam karton peuleueh. Iklik ma manok. Meuseu droe na leueng madeueng, leueng lahé cok igoe imé u glé. Neuklik ma. Neumo kan? Keunan pike keu gob nasib. Meunan cit kurong ticém-ticém, abang-abang kurong ticém. Jeuet kurong ticém tapi beusép syarat. Peurtama, cintra beurayeuk kandang. Dua, bi pasangan. Keulhèe, bi ié, keupeuet bi makanan. Bèk saboh kurong teusisa batèe gob. Cicém bang beungoh meusu, beureumalong. Beureumalong. Nyang rondong baca dah, murai batu. Oh, murai batu lakèe peurumoh. Alian bi pasangan beucocok, beusesuai. Meunyoe cicém pala bandua cicém pala, meunyoe merapati bandua merapati, meunyoe leuk bandua leuk, umu stabil. Merapati inong umu 1 thôn, merapati agam 2 thôn. Bak nyang inong 1 thôn, agam 16 thôn. Iklik merapati inong. Bèk ilèe peugah keu cicém droeneuh. Dara barô 17, linto 74. Imam han. Imam. Tem ju, tem ju. Pak awaknyan na meudoa geuh. Na meudoa, mak. Ya, umu 74. Bèk manyét. Ah, jok judo nyang seukupu. Jok judo nyang seukupu. Meunan cit cicém. Asai leungkap syarat jeuet kurong cicém, tapi meunyoe hana leungkap syarat peuleueh keudéh, sayang teusiksa batén gob. Nabi geuutus bunoe u bumoe untuk peugöt akhlak, miong bèk poh-poh. Teuring ureueng inong, kai-kai éh lé ija cok gob nyang bupam teupot. Au. Kuku, ya Allah, akai. Bèk, bèk. Ya ladôm sipak miong, ogo, ya Allah, bèk, bèk poh-poh miong. Bah inan wék-wék keudroe. Nya si miong wék-wék, wék-wék, bèk poh-poh, bèk poh-poh. Ha, sampai geubeunan Abu Hurairah kana miong rumoh. Geujak binéh Nabi meumék-mék sampai bajèe. Abu Hurairah meubeuet sampai bajèe, sampai bajèe ureueng Arab ka raya. Geutanyong Nabi, "Ya Aba Sulaiman, apa itu? Apa itu dalam lengan bajumu? Apa itu bergerak-gerak?" "Ya Rasulullah, kucing, kucing, miong." "Miong, ya Rasulullah." "Engkau bapaknya kucing." Nyang keuh sampai geuboh nan Abu Hurairah. Hurairah kan kucing. Jadi geuboh nan Abu Hurairah kana ubena miong sakét bak rumoh geuh nyan meusapat. Nyan sahabat Nabi nyang sakét-sakét u rumoh miong. Geutanyoe lhèe neuk cèh lam umpang taboh-taboh. Kok brok akai. Nyan jak boh maghrib nyan. Aleuh geuruwah lam umpang geugisa honda gak woe, miong, "Jalong. Jalong." Mati miong. Nyan nyang poh-poh miong preh uroe kiamat. Bina binatang nyang ka pernah tapoh mandum tuntut uroe kiamat. Abéh tuntut mandum. Nyang keuh hati-hati, ya abang-abang lom mé honda cangguek teujalan. Dan cangguek ka iduek ni, peubloe, prek, sudah. Kheun bangon merata, merata. Ha, merata aju. Lidah gob ka teusuet merata. Sayang binatang bèk peubloe. Kheun Abu Paya Pasi, andai jeuet tamé moto ngon honda meusineuk sidom bèk mubloh. Dak meujeuet lagèe nyan, kheun Abu. Nyan ban cara peulihara binatang. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe gét akai ngon binatang, gét akai ngon ureuëng leubeh lom gét. Meunyoe ngon binatang jeuet keulawan, ngon ureuëng na nyang lé. Maka tapeugét maulud nyoe melainkan untuk memetik akhlakul karimah daripada akhlak Nabi. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah laén kali tasambong lom jeuem ka poh 12. Neubeuet jaroe tabaca doa, mudah-mudahan seulamat tajak, seulamat tajak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syiek kamoe, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang na meunyangkot hak deungon kamoe, neupeuamphon desya mukminin wal mukminat, wal muslimin wal muslimat. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia wal akhirah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiré sifeuet teukabô deungki ujub deungon ria. Ya Allah, neubri akhlak kamoe nyoe beujroh, leubeh suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon izin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé malaikat Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, kamoe sangat rindu keu Muhammad. Kamoe sangat sayang keu Muhammad. Kamoe sangat cinta keu Muhammad. Panghulée alam Rasul janjongan, neubri kamoe beusajan gobnyan, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, neumudahkan rezeki nyang haleue keu kamoe, ya Allah. Neubri beutroh kamoe langkah u Masjidil Haram. Neubri beutroh kamoe langkah u Masjid Madinah. Neubri beutroh kamoe langkah u Masjidil Aqsa. Neubri beutroh kamoe langkah nibak kubur Rasul Droeneuh, ya Allah. Rindu that até kamoe, pingin that lidah kamoe neuucapkan saleuem. Ya Allah, ya Allah, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, neupeujiôh beuncana mara bahaya peunyakét taun wabah corona, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neubri taufik dan hidayah dan inayah keu kamoe, ya Allah. Neupeugrak langkah kamoe, ya Allah, nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumèe Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri akhé hayat kamoe di dalam keuadaan husnul khatimah. Bèk neubri akhé hayat kamoe di dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, kamoe lakèe keuridhaan Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kamoe lakèe keuridhaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakèe syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakèe bèk neuadeueb kamoe di dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, kadang na salah silap teupeh até dalam penyampaian. Na haba nyang kureueng mangat bak neudeungoe, bak lôn bri cuntoh kureueng mangat até, neupeumeu'ah. Huköm nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.